بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Сахьихьул Адабил Исламийя, бусулба динера бух болу гӀиллакхаш олу жайни тӀера 10-гӀа дарс ду вай, вай соьцучера кхидӀа. Дахана тӀаьхьарчу дарсехь кху жайнан дешан хьалхе чекхъелира вай, тӀаккха кхидӀа жайнан юьхьиг дӀайолор вай. Кху жайнахь иштта кхидолу дарсашкахь вай ма-хиллара, Ӏадат я низам хир ду вай, далилан, тоьшаллин кху жайнахь далор долу хьадисийн хьокъехь, бух боцуш долу хьадис, и вайна тӀетовжа йиш йоцург я тоьшаллин ца мегаш дерг ду-кх, и бух боцуш долу хьадис кхуза дагӀахь, иза билгалдоккхур ду вай, вай доккхуш ма-хиллара Ӏилман некъаца. Ткъа вай билгал ца доккхуш, тӀаккха тӀехдевлла долу хьадис, иза бух болуш, шена тӀетовжа йиш йолуш, тоьшаллин дало мегаш долу хьадис ду боху маьӀна хир ду вай. Я вуьшта аьлча, вайн кху жайни тӀехь дуьхьал кхетта долчу хьадисах и бух болуш дац аьлла вай билгал ца доккхуш тӀехдевллехь, и хьадис бух болуш ду боху маьӀна хир ду вай цуьнан, хӀоруза и билгал вай ца даккхахь а. ТӀаккха жайнан юьххьехь шайхо дуьххьара хьахош долу гӀиллакх. Жайна доладар, иза хьан Ӏуьйренца, хьан де доладаларца тӀера долий шайхо. Адабул истикъази, набарх самаваларан гӀиллакхаш аьлла. Ша жайна доладар юьхьиг а ю шайхи цхьа ша кепара хьикмате. И ша жайна доладар юьхьиг а йолуш шайхи цхьа ша кепара хьикмате. Хьан де доладаларца мелхо а хьо дуьххьара бӀаьргаш схьабиллина, хьо набарх валарца, хӀинца кхидӀа хьо самаваьллачу тӀера хьайн чохь дийриг дина хьалагӀаьттина, юург йиъна, иштта дӀа араваьлла нахана юкъа кхидӀа дӀадоьду-кх хьан иза де. Ткъа хӀокху юьххьера дуьйна дӀа хьан хила дезаш долу, я лардан дезаш долу, и бӀаьргаш ахь схьа ма-биллина, ахь лардан дезарг билгалдоккхуш, иштта цу тӀера йий шайхо юьхьиг цу гӀиллакхийн. Хьо дуьххьара самавеллан, аца дӀадолалуш ду хьан де, тӀаккха кхидӀа нахаца нислур дерг, чохь нислур дерг, арахь нислур дерг, и дерриге а. ХӀокху юьххьера дуьйна дӀа хьуна хӀинца коьрта тӀеӀитталур долчех дерг хьуна билгалдоккхуш, я и гӀиллакхийн агӀо йовзуьйтуш, иштта долий шайхо жайна. Адабул истикъази, набарх валаран гӀиллакхаш. Кху бухахь я кху юкъахь шайхо диъ хӀума хьахадо, я вуьшта аьлча диъ гӀиллакх. Карам вайн цу юкъахь, аса диъанна юкъахь кхин а алсам карор ду, делахь а шен-шен цӀе хӀоттош, коьрта билгалдаьккхинарг диъ хӀума ду-кх шайхо. Уьш хӀун ду? Хьалхардерг: зикруллахи Ӏиндал истикъази, хьо самаваьлла Дела хьахавар ахь. ШозлагӀа: факку Ӏукъадиш шайтӀани, шайтӀан шедаш дӀабастар. КхозлагӀа: ат-тасаввуку, сивак хьакхар. ДиъазлагӀа: икъазу ахлихи ли къиямил лайли, тахӀажжуд ламаз дан, я Ӏуьйкъа ламаз олу вай цунах, цу ламазан шен охӀлу самабаккхар. ХӀорш хӀинца кхуза дийца лерина долу хӀуманна хӀоранна цӀераш хӀиттийна доладо шайхо, юха цул тӀаьхьа цу хӀоранна юкъадогӀург ша-ша билгалдоккхуш. Иза доцца кхуза хьахо леринарг, я самаваьлча лелош долу гӀиллакхаш аьллачу юкъахь шайхо дийца леринарг дара и диъ хӀума. ХӀинца и хӀора ша-ша доккхуш, цуьнан тоьшалла далош, цунах дерг кхетадеш, доцца Иштта кху кепехь, цу низамехь хир ду-кх жайна, кхидӀа дӀачекхдаллалца. ТӀаккха цул тӀаьхьа адабул истикъази, хӀинца и доцца хьахийнарг билгалдоккхуш, схьадостуш дӀаваха воллу иза. Набарх самаваларан гӀиллакхаш. Хьалхардерг, элира цо: зикруллахи Ӏиндал истикъази, самаваьлча набарх, самаваьллина АллахӀ хьахавар. Бусулба дин гӀиллакхех ду иза, ткъа цуьнан бух. Равал Бухарийю, имам Бухарис дийцина, Ӏан Хузайфата радияллаху Ӏанху къала, Хузайфатера, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо элира аьлла: кана набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар вара, иза ахаза мадджаӀаху минал лайли, ша дӀавижа буьйсанна меттаваьлча, вадаӀа ядаху тахьта хаддихи, шен куьг диллара цо шен беснийн бух, сумма якъулу, тӀаккха ала олуш: Аллахумма бисмика амуту ва ахья. Я АллахӀ, хьан цӀарца ла а ле со, хьан цӀарца юха денна а ло со. Валар кхуза дуьйцуш дерг дӀавижар, наб, иза ахул мовт олу-кх Ӏилманаха. Цу валаран ваша ву наб олий. ТӀаккха вай академи дешар юкъахь шолгӀачу жайни тӀехь я кхоалгӀачу жайни тӀехь деара-кх вайна, и дӀавижча са стигал хьаладуьйцуш хилар. ТӀаккха хьан Ӏожалла тӀекхачаза елахь, юха хьо самаволуш хенахь АллахӀа и са схьадоуьйту хьуна, и Ӏожалла тӀекхаьчначун са, и юха самавала гӀоьртича, я и сама ца волуьйтуш цуьнан са, я и са АллахӀа сацадо-кх тӀаккха. Цуьнан самавалар ца хуьлу-кх, валар хуьлу-кх цуьнан дӀавижинчехь. Иштта и дара кхуза лууш дерг. И вижар я и наб, иза валар ду, и са а ду хьан хьаладуьгуш. ТӀаккха и валар ду кхуза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг: хьан цӀарца ла а ле со, хьан цӀарца юха денна а ло со, аьлла. Ва иза стайкъаза къала, юха ша тӀаккха самаваьлча алара пайхамара: «Алхьамдулиллахиллази», хастам бу-кх аса АллахӀан, «ахьяна», вай дендина волу, «баъдама аматана», вай деллачул тӀаьхьа. Вай хӀинца билгал ма-даккхара долу валар ду кхуза дуьйцург, и вижар. «Ва илайхин нушур», цуьнга ду-кх ткъа вай дерзар къематдийнахьа гӀовттарца. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари чохь 6314-гӀа лоьмарца дийцина ду. Ткъа кхуза шайхо билгалдаьккхина долу гӀиллакх, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна дийцинарг, хӀара чӀогӀа коьрта болу болх бу. ХӀара чӀогӀа коьрта болу балхах чӀогӀа адам дӀа а хьовзийна, кху интернет я тилпо питанийн заманахь. ЧӀогӀа адам гӀопал дина хӀокху коьртачу балхах, кху бусулба дин гӀиллакхах. Бусулба дин гӀиллакх аьлча-м и букъ тӀехьа таса а, я и лар ца дан а, кхин догар даза а лур дацара. Амма кхуьнан кхерамалла, я кхуьнан кхидӀа йолу тӀаьхье цуьнах дерг вай хьовсича, я цуьнах долчун тӀекхиа гӀоьртича, тӀаккха жимма кхечу кепара хир дара кхуьнан коьрта хилар вайна довзара, я цунах кхетара, я кхин дика аьлча, и лардара. Ма-дарра аьлча-м, цу коьртаналлах вай ца кхетар, я ца довзар ма-дарра, цуьнах ма дай дукхох адамо и лар ца дар бахьана. Дукхох долу бахьана и лар ца дар, и коьрта хилар ца довзар. Я дика дӀахьаьжча хьо и довзане а, ца девзаш а цхьаьна хуьлу. И оццул коьрта хилар-м хӀунда дуьйцур ду? И кхин оьшуш ду аьлла, я иштта хӀума ду аьлла, цуьнан тӀе тидам бахана, тидам мичара гӀур бу девзаш а ца хилча. Цундела хӀара декъа гӀиллакх, бусулба дин гӀиллакх аьлла, цу тӀехь чекхдолуш долу хӀума дацара. ХӀокхунна хьукман агӀо, масала, вай йийцича, хӀинца кхуза хьахийна долу кху хьадисера хӀара шиъ гӀуллакх, дӀавуьжуш, самаволуш олуш дерг. Ваджиб дуй и хӀинца, кхидӀа вай юьйцур йолу коьртаналла цуьнан йийцале хьалха, Ваджиб дуй иза? Вай дукха хьолахь хуьлуш долу хаттар ма дай иза. Цхьа хӀума ваджиб далахь, мелла а и дан гӀоьртур волуш, а иза ваджиб дац, суннат ду алахь, тӀаккха суннат бен дацара иза-м олий, и букъ тӀехьа дуьллуш. Суннат хӀун ду тӀаккха, дича мела хуьлуш, ца дича къа ца хуьлуш дерг олий, иза ша долччехь кига ца деш дуьтуш. Цу тайпа долу ша хаттар а дац нийса. Муьлххачу хӀуманехь и хилча а. ХӀара хӀума суннат ду я ваджиб ду аьлла хаттар дуй, и кхоллар а дац нийса. И ша, и цу кепара къестамаш хилла а бац Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна юкъахь цкъа а. И суннат ваджиб аьлла къастадар, тӀаккха и суннат дитинчун, ваджиб дитинчун, цуьнан хьукм я агӀо бийцар, иза Ӏелам наха цунах дерг билгалдаккхар, и маца эшна, муха эшна, я муьлхачу агӀор эшна иза аьлча, хӀара хьан цхьана кепара тар ца делла, даза хьо хӀара гӀуллакх виснехь, хӀинца иза юха доькъуш, тӀедан дезаш хӀума ду хӀара я дац иза аьлла, цуьнах дерг билгалдаккха эшна ду и, хӀара хӀума суннат ду, хӀара хӀума ваджиб ду аьлла, и къастамаш бар. А вуьшта и къастамаш бан бац. Вуьшта хӀара дин ду. Дин далахь, цу динера ду и ваджиб, и суннат а. И ваджиб хьуна дийцинчу пайхамар дийцина я лелийна ду и суннат дерг а. ТӀаккха ахь хӀокхахь, хӀара-м суннат бен дацара бохуш, букъ тӀехьа кхуьйсуш хӀуманаш цу динехь дан а дац, хила йиш йолуш а дац иштта дерш. Ша цу хӀуманах кхетам бац вайна юкъахь нийса лелаш. Ша и хаттар хоттадар а ду харц. Суннат, ваджиб, лело ца лело аьлла къастамаш цу кепара беш бац цу юкъахь. И цхьаъ дара. ШолгӀа аьлча, суннат дика ду, ваджиб дац хӀара гӀуллакх. ТӀаккха хӀинца вай кхунах билгалйоккхур йолу кхуьнан коьртанал аьлча, цуьнга хьажахь хьо цуьла. Ваджиб дуй, суннат дуй, масала, кхин болх бу, амма цуьнан коьртаналле хьажахь хьо. Иштта масаллина аьлча вай, кху юкъара арахьара масал далийча, вай кхечанхьа далош и ма-хиллара, хечи ког, боьрша стаган хечи ког хьаьркалла охьабалийтар хьарам ду-кх. Ткъа цхьаболчу Ӏелам наха, хӀан-хӀа, и карахӀат ду, хечи ког хьаьркалла лакха лелабар, иза суннат бен дац боху. ТӀаккха дика ду, и агӀо нийса а хетта, цу тӀе тевжина, и агӀо схьалаьцна ву ша боху цхьаммо. И суннат бен дац, хечи ког хьаьркалла лакха хилийтар. ТӀаккха хьаьркалла хечи ког ша охьабалийтича хуьлуш дерг хӀун ду? Дича дика-м дара иза, ша лардича, охьа ца балийтича дика-м дара иза, охьабалийтича къа дац-кх шен. Дика ду. И суннат, ваджиб аьлла вай къастийча хуьлуш дерг ду-кх иза. Дика ду. Делахь ас цхьа хьадис даладо-кх хьуна цу хьокъехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха боху? Пайхамар боху: кхоъ ву къематдийнахь АллахӀ шайга къамел дийр доцуш, АллахӀ шайга дӀа а хьожур воцуш, царна къематдийнахь лазаме хин долу Ӏазап хир долуш кхоъ ву. Дика терго йилахь. Къематдийнахь АллахӀ дӀа а хьожур вац, я АллахӀ къамел а дийр дац. Лазаме хин долу Ӏазап а лур ду царна. Мила ву иза? Цу кхааннах цхьаъ хьахаво пайхамара, шен хечи ког хьаьркалла охьаболуьйтуш верг. Кхетий? Дика ду. Суннат бен дац иза аьлла, ваджиб ма дац и хӀара аьлла ца лелош ву-кх хьо иза. Лардеш вац-кх хьо и суннат. Хечи ког хьаьркалла охьабалийтар лардеш вац-кх хьо, жима валахь, воккха валахь, ишколера валахь, къанвелла валахь, башхалла яц. Муьлхха боьрша стагана догӀуш дерг ду иза. Хечи ког хьаьркалла охьаболуш бу-кх хьан. ХӀан, и суннат бен дац бахар, рузбанехь хезира суна я тхан молло, я цхьана дешна стаго. Дика ду, хуьлуьйту вай и суннат бен доцуш, хуьлуьйту вай иза. Амма и суннат ца лелийначун дерг хӀун ду? Хьадисе ладогӀахь тӀаккха. ХӀара ца лардинчун дерг а, къематдийнахь АллахӀ хьоьга дӀа а хьожур вац, я хьоьца къамел а дийр дац АллахӀ. Лазаме хин долу Ӏазап а лур ду хьуна АллахӀ. Мила ву иза? المسبل إزاره, шен хечи ког хьаьркалла охьаболуьйтуш верг ву-кх. Суннат бен дац хьуна и аьлла, ахь букъ тӀехьа кхуьуш дерг дуй? суннат ца дича йиш йолуш ерг ма ду. ДӀакхоссахь. ДӀа букъ тӀехьа кхоссахь, цул хьалхара деш ма-кхиссара. Амма диц ма делахь. И ахь ца дина долу, и ахь бохуш долу вай суннат хуьлуьйту иза, и ахь ца дина долу цу суннатах хьуна пайхамар дийцинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и диц ма декъа. Къематдийнахь АллахӀ къамел дийр доцуш, дӀа а хьожур воцуш, лазаме хин долу Ӏазап лур долуш. Иза-м ду, и суннат ахь лар ца динехь. Кхетий, цундела ша и кхетам чӀогӀа харц бу вайн юкъахь. Дуккха а коьртехь лаьтташ болу, сецна болу и кхетам. Суннат ца дича мегаш дерг ду. Ца дича мегаш дерг хьуна дино да хӀун дан деана иза? Хьуна АллахӀа пайхамар ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дан дийцийтина иза, ца дича мегаш дерг? ХӀунда даьхна АллахӀа Жабраил малик меттах цу ворхӀалгӀа стигал тӀехула Ӏарш тӀера малик доуьйтуш пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и суннат дийца я хьеха, и ца дича мегаш дерг хилча? Цундела ца дича мегаш дерг дан дац, иштта кхетам бан бац Делан динехь. Дича мегаш дерг, дан дезаш дерг ду, цу Делан динах дерг дерриге а. Делахь и суннат, ваджиб аьлла къасто хӀунда эшна, цхьа муха кепара, муьлхха бахьанаца, муха далахь а, дисина кхьа хӀара цхьаъ даза. ХӀинца и диснарг юха доькъуш дан деза я ца деза? ХӀокхахь оьшуш ду хьуна иза. И ваджибах дерг и хиллехь, и юха дан дезаш нисло, и суннатах дерг хиллехь, и юха дан дезаш ца хуьлу. Кхуза оьшуш ду иза, хӀара хӀума суннат ду я ваджиб ду аьлла, цунах дерг довзара я хаттахь хаттар дара. Кхин сов оьшуш дац. И ца лелада аьлла хӀетте а оьшуш дац, цунах дерг хьуна довза. Ша и хаттар хила дезаш дац цу кепара. И суннат ду алахь, и ца лело Ӏалашонца, и хаттар хила дезаш дац. И ша кхетам нийса а бац цхьана кепара. Дика ду тӀаккха. ХӀинца кхуза вай ма-аллара. Кхуза хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина долу хӀара ши гӀиллакх. ДӀавуьжучу хенахь юха самаваьлча ларван дезарг. Хьалххе хаттар хӀотту-кх вай. Ваджиб ду хӀара я суннат ду хӀара? Ваджиб дац хьуна. Ваджиб дац хьуна. ТӀаккха и вайн юкъахь лелаш болу кхетам царна хӀара суннат бен дацара иза-м аьлла, ахь дитича, ахь лела ца дича, хьан тӀехь дуьсуш дерг, хьан эшна дуьсуш дерг, я хӀокхунна коьртаналле цуьнга хьажахь хьо тӀаккха. Дац хьуна хӀара-м суннат бен. Амма и дитича, хьуна цунна хуьлуш йолу тӀаьхьале а, и кхочушдича, хьуна цунах болу пайда эхартал хьалха кху дуьнен чохь цхьаьна. Цуьнга хьажахь хьо цуьлла. Вуьшта аьлча, хьан дахарехь а хьуна кху суннатийн коьртаналле хьажахь хьо. И суннат дуй, ваджиб дуй хьежа ца гӀерташ, и суннат далахь, и дитархьама. Иштта хьежа ца гӀерташ, кхунна коьртаналле хьажахь хьо. И кхуьнан коьртаналла, тӀаккха цул тӀаьхьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавижа ша метта волуш, олуш долу дешнаш дара хӀорш: «اللهم باسمك أموت وأحيا». Доцца. Иштта самаваьлча юха олуш дерг а: «الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور». Деха я хала хӀума а доцуш. Ткъа кхунна коьртаналле агӀо вай хьаьвсича, я и агӀо кхунах вай йийцича, ша хуьлуш долу сурте хьовса вай цкъа, тӀаккха цул тӀаьхьа вай дахарехь лелаш долчу хьоле хьовсур ду вай. Ша хуьлуш долу сурт хӀун ду? Дхьавижа меттаваьлча, хӀинца вай хӀинца билгал ма-даккхара. Ах валар ду-кх иза. Цу валаран ваша ву-кх и наб. Хьан са а ду-кх стигала хьаладуьгуш. ХӀинца хьо дӀавижа меттаваьлча, хӀара тӀаьххьаллера вижар, хӀара тӀаьххьаллера кху дуьненца Ӏадика яр хила а тарлуш ду-кх хьан. Масане гина хьуна, я хезна хьуна, цхьа хӀума а дацара, я цхьа лазар цомгуш вацара, дӀавижинчехь кхин сама ца ваьлла бохуш дерг. Масане хезна хьуна. Гинарш хир бу. Шена чу Ӏиттаделларш хир бу. Ткъа изза тховса хьо дӀавижича, хьайна хила йиш юй, кхеташ вац хьо. Я суна тховса и хир долуш дац, со Ӏуьйранна самавер волуш ву аьлла, цхьа дегайовхо, я цхьанхьара хилла хаам бу хьуна? Цхьаннена а бац и хаам. Муьлххаг воккха, жима, могушалла ерг, йоцург, муьлхха а стаг, зуда, муьлхха а ахь лаьцча, тховса ша дӀавижинчера кхана Ӏуьйранна кхин сама ца вала мегаш ву-кх. Хьайн чохь доьзалца дерг, гергарчаьрца дерг тӀаьххьара Ӏадика еш хила тарлуш ву-кх хьо, хӀинца хьо дӀавуьжучу хенахь. ТӀаккха и тӀаьххьара Ӏадика муха еш ю? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хьоьху вайна иза? Делан цӀарца. Делан цӀарца ла а ле со, юха денлохь цу Делан цӀарца денна а лур волуш. Денна-м хьала вахьа лур ма вай. ХӀинца ца лохь, къематдийнахь юха хьан денвийр ву. Цундела хӀинца дӀавижар я и валар а шеко йоцуш, юха денвар а, денна а шеко йоцуш лур волуш ву, делахь кху дуьнен чохь ца хила мега-кх и денвалар. Кху дуьнен чохь хилахь иза, я эхартахь хилахь и денвалар, иза Делан цӀарца ду-кх сан и денвалар. Я АллахӀ, хьайн цӀарца де ахь сан хӀинца валар а, и сан денвалар а, олий, Ӏадика йо-кх ахь кху дуьнене. Хьажалахь тӀаккха. ХӀара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехнарг, бусулба дин гӀиллакх. Иштта Делан цӀарца, и Делан цӀе йоккхий, тӀаьххьара кху дуьненах Ӏадика йина дӀавижина хьо. Масане нисло? Цхьа бахьана доцуш а, цхьа бахьана доцуш а цхьанна юха кхин сама ца валар дуккха а нисло. А бахьанаш кху вай заманахь мел дукха ду? Мел дукха ду кху вай заманахь и хьо сама ца вала кхерам болу бахьанаш? Хьалха заманашка вай юхадахча-м оццул дукха а дацара уьш. ЦӀеххьана валар бохуш дерг, къематдийнан билгалонех дара и цӀеххьана баларш совдийлар. Мел дукха ду иза? Вуьшта вайна хууш, девзаш ма-хиллара, могушаллах доьзна я къаналлах доьзна ца хилар и валар. Шен хан тоьхна хилар, и хан тӀе ма-кхаьччина, жимачунна чохь воккханиг волуш, и тӀедогӀуш хилар. Могушчунна чохь цомгушниг волуш, и тӀедогӀуш хилар девзаш ма ду вайна. Керстачарна а цхьаьна массара а мукӀарло деш ма ду. ТӀаккха ша валар-м иштта долуш дара иза иштта. Амма кху замангахь, хӀара тӀаьхьара зама хиларх терра, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу, и къематдийнан билгалонех долу, цӀеххьана валар бохуш дерш а мел ду. ХӀинца кхин шолгӀа кхерам тӀекхийти-кх хьуна, хьо сама ца вала. Дика ду. И юха и хьалха замангахь хилла а доцуш долу кху замангахь мел ду, иза а юха къематдийнан билгало йолуш, мехкаш дегадар. Дуккха а яц-кх Турцехь, Сирехь мохк бегийна, эзарнашкахь адам делла, вайн массарна гина девзаш долу. Вай хӀора а ма-вижжара, шен кханенна бина шен гӀайгӀа а болуш, шен балхан, дешаран, кхидолчун кечамаш а болуш. Тилпо тоьхна, яздина, со кхана дӀавогӀур ву, кхана аса хӀара дийр ду аьлла, цхьацца дийцина делла дешнаш а долуш. Шайн чуьрчаьрга хӀокхуьнан самаваккхалахь я ша горгали дуьйлина, бийшина бара хьуна уьш берриш а. Сийсара вуьйш я тховса вуьйш а хьуна дагадогӀур ца хиларе терра, сийсара вуьйш хьуна дага ца даре терра, кхана со сама ца вала мега-кх аьлла йолу ойла дага а ца еанера хьуна царна. Шаьш бала мега-кх аьлла, кхин цхьа бахьанаш а дацара хьуна царна гуш а. Могуш берш, кегий берш, дуьненах самукъадолурш, ахчанца, хьолаца дуккха а бара хьуна царна юкъахь. Делахь, царна дагахь доцуш, бийшина Ӏаччехь, кхин каш даккха а ца оьшуш, кашнаш чу кхечира хьуна уьш. Иза хила йиш йолуш дац тховса хьуна. Хир дац аьлла тешам буй хьан? Цхьанний бац и тешам. Цхьанний. И доцурш а, хӀинца и валаран хила тарлуш долу, я хьо кхин сама ца вала тарлуш долу агӀонаш вай йийцича, хӀара кхоалгӀа агӀо бара-кх хӀара, и доцурш кхин мел ду уьш? Масане цхьа а хӀума дина воцучу стагана хьан чу лелхий, муьлш бу ца хуу нах, вуьй охьавуьллий, дӀабоьлху. Я цхьа дуьненан хӀуманна сатосий, ахчанна кхидолчунна олий чу лелхий, вуьй стаг. Я цхьа даьлла дов кхидерг арахь нахаца нисделлачу хӀуманна тӀера нисло иза. Я дӀадоьлхуш тӀемаш ду вайна. И тӀом боцучехьа масане нисло. Цхьа харцхьа кхетий, йоккха топ кхетий, дагахь доцучунна. ТӀом болчу меттехьа-м нахана шайна а къера хилар, и валар шайна муьлххачу хенахь тӀеда йиш йолуш хилар. Ткъа и тӀом боцучехьа масане нисделла чохь газ иккхина, цӀе яьлла, масане ду уьш. Вай лехьа, и нахана лелаш долу кху дуьнен чохь хӀинца уьш дагардан а, вайн дагадахка а, дукха а, дукха уьш. Оццул долу и вала кхерам болу бахьанаш, и дуьнен чохь нахана, хьуна гонахьа, хьан махкахь, хьан юьртахь лелаш долу и белхаш, уьш цхьаъ далахьара, цхьаъ бен и хӀума дацахьара, цунах ларвала ма хуьллу когаш хьоькхур бара, я кечам бийр бара. Амма хӀорш мел ду? Ахьа мел чӀогӀа когаш хьаькхча, хьан карахь хӀума а доцуш, хьоьга сацалур доцуш дерш мел ду цу юкъахь. ТӀаккха ойла е ахь, масийтта сахьтана дӀавуьйш ву хьо, леш ву хьо. Цхьа а хьайна гонахьа дерг хаалуш доцуш. Муьлха тешам бу хьан хӀинца, юха Ӏуьйранна хьо самавер ву аьлла? Мичара бу хьуна тешам, хьо лийр вац, хьо самавер ву аьлла? ХӀоккхул вала кхерам болу бахьанаш, хӀоккхул алсам дан а долуш, хьуна гонахьа лелаш, хьо вехаш долчу дуьнен чохь. Цхьана а ден тӀаккха бац-кх и тешам, воккхачун я жимачун, хьолада я къечун, хьаькамийн я лайнийн, герз долчун, доцчун, ахча долчун, доцчун, стеган, зудан, цхьанний, чӀогӀа могушалла йолчун, могушалла йоцуш кӀелвисинчун, цхьанний бац-кх и тешам. ХӀара сан тховса дӀавижар, хӀара тӀаьххьарлера вижар хила тарлуш ду-кх. Кхин сама ца вала тарло-кх со, аьлла, ойланца маца вижина хьо дӀа? Хьажалахь. ХӀара цу кепара вай багарбина болу, я багарбаза кхин а цу гонахьа болу хӀара кхерамаш буй? ХӀокху кхерамашах, хӀара кхерамаш хиларна некъ бу хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза билгалбоккхуш берг. ХӀара хӀинца хьан вижар хила тарлуш долун дела, тӀаьххьара кху дуьненах Ӏадика яр. ТӀаьххьара хьайн доьзалца Ӏадика яр. Деца-ненаца, йиша-вашаца, гергарчаьрца, накъост, бевза-беза, дукха безарш, масане а. Иштта кхидӀа. Ас массаьрца Ӏадика яр хила тарлуш ду хьан тховсалера вижар. Масех сахьтехь дӀахедаш ву хьо кху дуьненах. Дуккха а ду хила тарлуш долу бахьанаш хьуна вала. Ткъа вай дуьххьара билгал ма-даккхара, цу валарна ма цхьа а бахьана ца оьшу, шен Ӏожалла тӀекхаьччул тӀаьхьа. А хьуна ца хаьа, хӀинца масийтта сахьтана хьо дӀавуьжучу хенахь, и хьайн хан тӀекхочур яц. ТӀаккха ойла ехьа. ХӀинца и валар хьайн, хӀинца тӀаьххьара кху дуьненах Ӏадика яр хьайн муха хуьлуьйтуш ду ахь? ДӀакъаьсташ ву хьо кху дуьненах? Я дӀакъаьсти-кх хьо вижжинчохь кху дуьненах? Юха Далла дуьхьал хӀоьттича, кху дуьнен чохь хьан тӀаьххьара хилла йолу Ӏадика. Кху дуьненах хьан тӀаьххьара дӀакъастар Дела а хьахийна, Делан цӀе а яьккхина, Делан цӀарца хир ю-кх хьан тептар тӀехь яздина. Делан цӀарца хир ю-кх хьан кху дуьненах йина йолу Ӏадика, цу Далла дуьхьал хьо кхетташ. ХӀара суннат, и хӀара гӀиллакх кхочушдина хьо вижича хир дерг и ду хьан. Дика ду тӀаккха. Кху интернет я тилпо питанийн заманахь, элира вай, чӀогӀа адам гӀопал дина, чӀогӀа адам дицдина, чӀогӀа адам лар ца деш, я хан ца хуьлуш диснарг ду хӀара кху кепара долу хӀара гӀиллакх кхочушдар я и леладар. Вижар тӀаьххьара кху дуьненах Ӏадика яр хуьлу дуккханна, дуккханна карахь тилпо йолуш. А цу чохь и хӀун деш ву, хьаьнга хьоьжуш ву, и-м кхин баш дӀогара коьрта а дац, ма-дарра аьлча. Коьрта-м ду иза, цхьана агӀор дуьстича. Вукху агӀор дуьстича, хьо Дела хьахош ца йина-кх ахь кху дуьненан Ӏадика бохучу агӀор вай дуьстича, тӀаккха коьрта а дац хьо цу чохь кхин хӀун деш вара. Диканиг деш ма вацара хьо дукха хьолахь хьала вахьа. ТӀаккха и дуккханна кху дуьненах еш йолу Ӏадика тӀаьххьара вижар цуьнан, меттаваьлча а карахь тилпо йолуш. Хьаьнга хьоьжуш ву, хьаьнга ладугӀуш ву, хӀун деш ву, хӀун кегош ву, хӀоранна шена дуьту вай и гӀуллакх. ХӀоранна ша дика а вевза, шен хьал девза, ша хӀун леладо хаьа. Хьо дика агӀо лелош валахь а бохучунна тӀе тӀаьхьа тӀедогӀур ду вай, амма дукха хьолахь дика агӀо хир яц цигахь. И дика агӀо хир яц аьлча, коьрте да тарло цхьа гуттар а хьаьрдаьлларг лелош ша ма вац аьлла. Иштта хила деза аьлла а дац. Хьаьнга хьоьжуш ву хьо? Цхьана самукъане, цхьана беламе хӀуманашка хьоьжуш ву хьо, я ладугӀуш ву хьо. Хьан динна а, дуьненна а хӀун пайда болуш дерг дара хӀинца ахь ладоьгӀуш я хьо хьоьжуш дерг? Цхьа а пайда болуш дацара. Хьан дин агӀо дуьстича а, я дуьнен агӀо дуьстича а, деккъа хан йойуш ву-кх. Баккъал чӀогӀа цецволу со иштта нахана, и хан давис цаьргара эца йиш йолуш елара иза. Вахьа хуий. Кино хуьлу иза. Кино аьлча, цхьа жиммал, цхьа мелла, цхьа кхечу тӀегӀан тӀе даллал хӀума а хуьлу иза. Кино аьлла цхьа хӀума а доцуш, цхьа деккъа, цхьа беламе. Цхьа муьлш бу, хӀун ду ца хууш нехан. Муьлш бу, хӀун ду ца хууш боху ду. Цхьа хьекъална эшна болчу нахаца самукъа а долуш. ХӀара яийтина ярий, хӀара яхьийтина ярий бохуш цаьрга хьоьжуш. ХӀара хӀун юьхьӀаьржа вара? ХӀара дӀаяхьийтина яра, хӀара статус яра, хӀара кхин яра. Дин ден чохь, 24 сахьтан чохь кху тайпа долу хӀуманаш тӀехь яйина йолу хан ахь вовшах тоьхча хӀинца ахь хӀара хӀун деш ву хӀокхаьрга хьоьжуш ахь аьлча, со ма вац цаьрга хьоьжуш, хӀара яийтина хӀун юьхьӀаьржа вара со. ХӀара цхьа йоцу видео. Йоцу видео ден чохь маса нисло хьуна цу тайпа йолу? Цхьа бала хьуна дуьнен агӀо я дин агӀо пайда боцуш. Пайда хилар ма хӀунда дуьйцур ду? Ша цхьа стагехь догӀуш доцуш цу тайпа долу хӀуманашка ша хьежар. Суна хийла эхь хеташ нисло-кх цхьаммо яийтина йолу, иштта цу тайпа йолу видео. Цхьа ишнехьам цунна кхуьйхьуьйтуш нис а ца ло, делахь цхьана хӀуманах хӀоьттина, цхьа хоттуш цу тӀера, цхьа дин агӀора, иштта нисло-кх цхьа цу тайпа йолу хӀума яийтар. ТӀаккха хӀинца цуьнан жоп дала хӀокхуьнга хьажа везаш нисло, и со хьаьжжина сайна гина йолу и видео сайна гина ала эхь хеташ хуьлу-кх суна. Цхьа боьха агӀо яц, я цхьа, хӀун эр ду цунах, цхьа осал агӀо яц. ХӀун деш ву хӀокхуьнга, муха хьаьжна? Нахана муха ган деза и гӀуллакх? Муха хьаьжна хӀокхуьнга хьажа? Муха Ӏийна кхуьнга? ХӀара эха минотан бен яцахь, кхуьнга хьоьжуш охьахиъна. Мичара карайо и хан яйа? Сахьташкахь къанбеллачу нахана а цхьаьна тӀаккха играш чу охьахевшина Ӏа. Инзаре хӀума дац иза. ХӀара цхьа кӀеззиг хан ю. Муьлххачуьнга, бусулба, керста, Ӏилма дерг доцург, муьлххачуьнга ахь дӀахаттахь, верриге къера ву тахана хан чӀогӀа чехка йоьдуш хилар. Вай хан чехка йоьдуш бохучух ца кхета хьо тӀаккха, хьан дахар дуй и чехка дӀадоьдуш дерг? Хьо хӀинца сиха кху дуьнен чуьра ара оьккхуш вуй, цхьа кӀеззиг хан бен яц хьуна кху дуьнен чохь ерг. Ва хьан дуьненан агӀо мукъана а, мукъана а, эхарт ца дийцина а, хьайн дуьненан пайда болу хӀуманна мукъана а хьажехьа и хан. Цхьа а бала пайда боцуш, Ӏовдалчу нахе хьоьжуш, хьекъална эш болчу нахе хьоьжуш, хӀара яийтина яра суна, хӀара статусехь яра. Ва дела, дӀаяккха хьайна и юй ма гиннехь. Хаьа суна-м хьо чӀогӀа динехь пайдехь йолчуьнга хьажа гӀерташ хьоьжуш вуй цуьнга. ХӀинца йоций хьал ма латийна хаа ма хаьа хьуна хьайна динна я дуьненна а пайде йоцург и юй. ТӀаккха дӀа ца яйало хьоьга иза. Кхин хӀума ца хилча, хьо и цуьнга хьоьжуш Ӏийна хьайн хан яйарна, цхьа айхьа хьайна кхин цхьанна а хьо гуш а, я и хьежний ца хиъча, айхьа хьайна цхьа чомехь муха хуьлу хьуна иза? И ду тамашийна дерг. Мичара йолу и хан аццул? Иштта цу тайпа долу хӀуманашка хьоьжуш. Кхин дӀа боьхий, Ӏесий дерг ма дийца ца дуьйцу. Цу тайпа цхьа а хьуна бала пайда боцу долу хӀуманашка хьоьжуш, карахь тилпоца наб кхетарш мел бу. Я карахь ца кхетахь, и наб ро шен бӀаьргаш кховллалц цуьнга хьежа хьоьжий, тӀаккха тилпо охьаюьллий, дӀабуьйшурш мел бу. Ойла е ахь цу тайпа хьал долчу нехан тӀаккха. Ац, кхечарна а ма ца хиллара, валар дагахь доцуш бийшина болу, кхин сама ца бевлли-кх уьш. И вай дийцина долу дийцаза муьлхха долчу бахьанех цхьа бахьана хӀоьттина, кхин сама ца велли-кх. ХӀинца Далла дуьхьал муха хӀоттаволу? Далла дуьхьал хӀоьттича, хӀинца цигахь дийца ахь. ХӀа, яийтина видеога хьош вара, со-м вац кхин цаьрга иштта хьоьжуш, цаьрца бала болуш. ХӀа, со-м оцу цхьа кино хьош вара. ХӀинца хьовсалаш вай масал далийча. Экзаменаш бохуш долчу хӀуманах чекхвийлина хир ву-кх хетарехь верриге, ишколехь бен ца хиллехь, кхечу доьшучу меттигашкахь хилла. ТӀаккха хила дезарг ша цхьаъ далахь а, дукха хьолахь хуьлуш дерг хӀун ду? Дукха хьолахь, дуьнен чохь массанхьа дукха хьолахь хуьлуш дерг. Экзаменан хьан таллам бечара, и хьан тептарш схьадостий, цхьа алсам тидам тӀе, аца юьхьенна а бохуьйту, чекхенна а бохуьйту. Аца юкъахь долчуьнга кхин баш догар кега ца до, тӀогӀула хьажахь, хьовса цхьанна бӀаьрг тӀе хӀоттахь, тӀаккха кегадо иза, а вуьшта алсам тӀе бохуш болу тидам юьхьиг чекхе ю. И экзамен ю хьан, хӀинца хьо дӀалуш ерг а кху дуьнен чохь. Эхарт дийнахь цу экзаменан таллам хир бу хьан. Алсам тидам хьан цу юьхьиган чекхен тӀехь а хир бу. Цу юьхьиг чекхене хьаьжжина, хьан дуккха хӀума хийцадала йиш йолуш, я хийцалур долуш, цу юкъахь дерг кхин баш томехь дацахь а. И хьан юьхьиг чекхе хьаьжжина, хьан дуккха хӀума галдала а йиш йолуш, и цу юкъахь дерг мел чӀогӀа чомехь далахь а. Галдала йиш йолуш аьлча-м генара ду, галдер долуш. Галдер долуш. Аса хьан юьхьиг чекхене хьаьжжина. ХӀара хӀинца хьан хьо вижа метта волчу хенахь, хӀара хьан чекхе хила тарлуш дерг ду. ЧӀогӀа боккха кхерам болуш дерг ду хӀара, хӀара хӀинца хьан чекхе хуьлу аьлла. И кхерам-м хьуна дийнахь хьо дӀалелачу хенахь ма бай муьлххачу хенахь, делахь хӀокхахь масийтта сахьтана дӀавовш ву хьо. Хьан са стигал Далла тӀе хьаладуьгуш ду, хӀинца и юха ца даийта мегаш ду. Хьуна дегӀачу юха и схьа ца кхачо мегаш ду и са. И вай кхидӀа дийцина долу дуккха нисдала тарлуш долу бахьанаш вай ца дийцича, хӀинцале бу боккха кхерам, и хьан са дӀадигарца бу боккха кхерам. Кхин юха ца кхача мега иза аьлла. ТӀаккха Ӏадика еш ву хьо кху дуьненах. И боккъал Ӏадика яр хьуна тӀеда боккха кхерам бу кхузахь. Муха еш ю ахь Ӏадика тӀаккха? И ду кхуза коьрта сагатдан дезаш долу хаттар тӀаккха, хӀораммо ша вуьжучу хенахь. Вай ма-аллара, цхьа боьха хьердаьлла Ӏесачуьнца ца хилахь а хьайн Ӏадика яр, цхьа эрна хӀуманаш царна дуй хьан иза? Хьуна кхерам болуш бу хьуна тӀаккха. Эрна хӀуманаш царна, цхьа а бала пайда боцуш долу. Хьуна дуьненна я эхартана а пайде доцуш долу. Мел бу эзарнашкахь бу-кх цу тайпа кху дуьненах Ӏадика еш берш. Кхетий хьо цуьнан коьртаналлах тӀаккха? Цу къематдийнахь хьо АллахӀана хьалха хӀоьттича, и хьан дӀакъевлина долу тептарш тӀаьххьара муха къевлина хир ду? ХӀора буьйсанна хаттар хӀоттий хьайна? Сайн тептарш тӀаьххьара муха къевлина хила лаьа суна? Дела хьахо йина волуш хир ду хӀара тептарш къевлина? Я хӀара тептарш цхьана боьхаллица, Ӏесаллица хир ду? Я хир ду уьш цхьа бала пайда боцуш долу цхьа эрна хӀуманаш царна? Эрна хӀуманаш царна. Ахьа ойла е тӀаккха и эрна хӀуманаш. Ванах, аццул хьан замангахь бусулба динан гӀо оьшуш, бусулба нахана а гӀо оьшуш, Делан дин нахана дӀакхачо а гӀо оьшуш, Делан динан сагатдарехь цу тӀехь дакъалаца а гӀо оьшуш, массо а агӀо дуьстича, и массо а агӀора а къел йолуш, хьашто йолуш хьайга лаьтташ, аса хьол юкъахь хӀара цхьа бала пайда боцуш долу хӀуманашка хьоьжуш, хьайн Ӏадика яр а цу дуьненах хӀокху хӀуманаш царна долуш лелира хьо цу дуьнен чохь аьлла хаттар хьайга АллахӀа хӀоттийча, муьлха юьхьаца хӀуттур ву хьо цу АллахӀана дуьхьал тӀаккха? Цуьнан яхь ойла. Кхетий хьо тӀаккха, хӀара суннат дуй, ваджиб дуй бохуш хаттар хӀитто хӀума дац хӀара. ХӀокхахь хаттар, хӀара лар ца даран кхерамал муха ю? И ду кхуза хӀотто дезаш долу хаттар. ХӀара лар ца дича болу кхерамал. ХӀара лар ца дича, кхунах болу кхерам буй, и мила хургбу? И ду кхуза хӀотто коьрта долу хаттар. ХӀара лар дича, аца хьан валар нислохь, хӀара лар деш хӀоразза хьо лелаш валахь, аца цкъа мацца а вижинчехь валар хьан нислохь, эзарнашкахь нахана нислуш кху дуьнен чохь ма-хиллара, хьуна а и нислохь, хир ду-кх хьан тептар тӀехь тӀаьххьара Делан цӀарца дерзийна, Делан цӀарца Ӏадикийна кху дуьненах хир ду-кх хьан тептар. Амма и хьан вижар нагахь хилахь, кху кепара а доцуш, цхьана кхечу некъашца, кху кепара а доцуш, Ӏесаллица я бала пайда боцу хӀуманца, я цхьа а хӀара а я важа а доцуш, хьан и хиллехь а, волий дара иза тӀаккха-м вукху шина хьолалла а. Ӏесаллица я цхьа бала пайда боцу хӀуманца хуьлучулла а волий-м дара, хӀара я иза, я Дела хьахорца а доцуш, хьан и хилар. Делахь хьуна пайдехь дерг, хьуна цу эхартахь чекхвала сатийсаме дерг а, чеккхийначу ахь хьайн ларъеш хилар. ТӀаккха хьанна хаьа, чеккхе хьан аца вижинчохь нислохь, тептар тӀехь хьан чеккхе Делан цӀарца дерзийна тептар хьан хир долуш. Иштта коьрта ду и вуьш лардеш долу хӀара гӀиллакх. ХӀара аца тӀехь чекх а ца долу, иштта коьрта хилар тӀехь чекхдолуш дац хӀара. Хьуна дуьненан пайден агӀо дуьстича а, цхьа кхечу агӀор дахало вай кху гӀуллакхах, дерг билгалдеш. Хийланний хаттарш хуьлу, я и хаттар ца деш шегахь къуьйлуш баланаш хуьлу, холчахь хуьлу, юха дийнахь кхин тӀе дог этӀарш хуьлу, сийсара лартӀахь наб ца йина бохуш. Стенах хуьлу и наб ца яр, и хаттарш? Буьйсанна вон гӀенаш го, вон шайтӀанаш хьийзаво, вон коьрто са ца доӀу, я и наб ца кхета. Иштта кхидӀа цу гонахьа долу. Ас стенах доьзна ду? Хьох доьзна ду-кх. Муха хила везара хьо ирсе, Далла Ӏеса а волуш дӀавижина волу? Боьхачуьнга, Ӏесачуьнга хьоьжуш а, ладоьгӀуш а волуш, ца йинера ахь Ӏадика? Дерриге жин хьайна тӀе а гулдина. Хетарехь, билггал хаа ма хаьа массарна а, хьо и боьха дерг, Ӏеса дерг лелош а волуш, хьайна тӀе гулделларш малайкаш доций. Хьайна тӀе гулделла Ӏаш хӀинца хӀокху сохьта жинаш дуй билггал хаа декхар ма ду и массарна а. ХӀинца ахь Ӏесачуьнга хьоьжуш я ладоьгӀуш, и жинаш тӀе ца гулдина, уьш ахь хьайна чу гулдина. ХӀинца хьуна дахка а даьхкина, хьан чу гулделла, хьуна коьрта тӀе а хевшина Ӏаш долу и жинаш, и шайтӀанаш. Хан дика ду, буьйса декъала йойла аьлла, телефон дӀаеана, дӀавижчхьана, дӀадоьлху-м ца моьтту хьуна уьш? Хьан буьйса ю, царна буьйса яц, царна де ду иза. Вуьшта аьлча, церниг буьйса ю, церан ара долуш ерг, уьш дӀадийша ца доьлху хӀинца. ХӀинца уьш хьуна тӀехь бохь бохуш Ӏа, хьуна тӀехь боьхна а ца Ӏаш, хьан доьзалехь, хьан чохь, хьан хӀусамехь, шайга далуш долу дахь зе дан а, яхь хуьттаре ян а, йожехь цхьаъ чу йожо а, цхьа гӀар-тата дан а, гӀо-до дехьа верг, сехьа верг хьийзаво а, ахь хьан далийна уьш чу? ТӀаккха хуьлу хьуна тхов тӀехула ведда лелаш, тхов тӀехула ведда лелаш вац, тхов чухула ведда лелаш ву. Чухула когаш муха беттар бу аьлла, хьо тӀе ца кхуьун дела, хьуна цу тӀехула бу моьтту уьш. ТӀехула бац уьш, хьан чохь бу уьш. ШайтӀан когаш бу хьуна хеш берш. Церан ловзарш ду хьо вижа ца вуьтурш. Хьо хьийзош дерш уьш ду. Хьан коьрте са ца даийтар цуьнах доьзна ду. Кхана тӀаккха корта лозу наб ца йинчохь ма вон гӀенаш гина, я вижа ца витина, кхералуш самавийхина. Делан цӀе яьккхина вижинера йо? Ца вижинера тӀаккха. Соьга хӀун де боху ахь? Ахь айхьа хьан даш хьан чу далийна-кх уьш. Ахь айхьа чу далийна-кх уьш, хӀинца чохь гӀар-тата ян а, цхьаъ кхераво а, бер кхераво а. Бер кхераш, буьйсанна самадуьйла, а хӀун дан дезара цо? Сама ца дийла дезара. Сама дийларх цец вийла везаш ма вац, сама ца дийлахь, тӀаккха вийла везаш ву цец. Айхьа чу далийна долу жинаш, сама ца дуьйла бер, хьайн коьрто са даӀар, цуьнах чӀогӀа цец вала везаш ву хьо тӀаккха. Ванах муха хили хӀара? И жинаш ма чӀогӀа ийманехь долу жинаш хилла уьш, бохуш, цуьнах цец вийла везаш ву хьо. Иштта Ӏадика еш волу кху дуьненах, иштта вуьйш волу, ТӀаккха а хьуна новкъарлонаш ца хуьлуш, хьан коьрто са а доӀуш, чохь цхьа а кхера а ца луш, цхьа буьйсанна барх сама а ца лелхаш, чохь цӀе а ца йолуш, цхьа охьа а ца тухуш, цхьанхьа ведда лелаш, неӀ етташ, тхов бетташ, мохь бетташ, хезаш хӀуманаш доцуш. Ахь буьйса яьккхича, самаваьлча тӀаккха боккъал цецвийла веза хьо, Далла хастам бан беза хьан, я АллахӀ, хӀокху сан боьхаллица со оцу жинаш юкъахь ларве-кх ахь аьлла. Цец тӀаккха вала веза хьо боккъала а. Хьайна цу тайпа дерш хилча, цец вала ца веза, тӀаккха мелхо кхета веза, хӀа, хӀара сайниг ду-кх. Ас хьабалийнарш бу, суна бале бевлларш аьлла. ДӀахо ма аьллина, дӀа ца боьлхуш, я буьйса декъала йойла ма аьлла, хьан йойла олий. ЮьстагӀ ца бовлу уьш. Хьайн лергаш ийзош Ӏа уьш кхидӀа, ца хиллалц. ТӀаккха хьо са ца даьӀна ас, наб йогӀу суна, наб ца йина. Молха мала деза олий, юха воьдий цхьанхьара. Молханаш тӀе а хуий, тӀаккха тӀаьхьара цхьа наркоман хуьлий, дӀавоьду. Юьхьиг мичара схьадаьлла? ХӀун бахьанаца веана хьо кху тӀе? Юьхьиг ахь талла йолалахь, дуккха хан хир ю до, хьан дӀавуьйш. Нийса, кху дуьненах ца йина йолу Ӏадикан тӀера доладелла. Дуккха хан бахьана хир ду. Вай хӀоразза а я дуккхаза а дуьйцуш ма-хиллара, цхьа хила тӀедеана долу хӀума дуй, нийса хӀокхуьнга вац хьажа везаш. ХӀокхуьнан бух бу схьакаро безаш. И бух вай толларий, хийла молхана тӀеваьлларг, наркоман хилларг вуй, хьуна цуьнан бух карор бара-кх хьуна хийланний. И цу тӀевалар бахьана хьуна карор дара-кх хьуна хийланний. ДӀавуьжучу хенахь нийса шен лардан дезарг лар ца дар. И бахьана. О, муха цхьаьна догӀуш хӀума ду, дукха чӀогӀа цхьаьна догӀуш хӀума ду. Дукха чӀогӀа вовшийн гӀортор йолуш, вовшех доьзна долуш ши хӀума ду, дукха чӀогӀа. Муха ду аьлча, и вай хӀинца доцца ма-аллара. И дерриге шайтӀа, жин чу гулдой, дӀавуьжу, ца вуьту хьо цара тӀаккха вуьжу. ГӀенаш гойту, татанаш до, мохь бетташ хозуьйту, лергаш ийзадо, ша дерриге до, шайга мел хьадалуш дерг, ша дерриге до. ТӀаккха коьрто са ца даьӀна кхана хьан балха ваха веза. ДӀавоьду балха, ницкъ хуьлу, корта лозу, ба ца ло, корта болх беш бац. ШолгӀа дийнахь изза, кхоалгӀа де изза, кӀира, бутт, ши бутт, шо, иштта дӀадоьдуш ду нехан. ТӀаккха ванах, коьрто са доӀуш дац шен. ХӀун дийр дара теша хӀокху балхана олий, сагатто ара волу, цхьана лоьраш тӀе воьдий, психологаш тӀе воьдий олий. ТӀаккха цара, хӀан, коьрте са даӀийта иштта дара, молханаш ду хьуна олий. Молханаш яздо, уьш дӀамолу, чӀогӀа дика са доӀу. ТӀаккха цхьа хан яьлча, и доза кхин тӀетоха дезаш нисло, и тӀетуху, иштта дӀадоьду беттанаш. ТӀаккха и дозанаш иштта ю совдала дезаш нисло, и тӀаьххьара наркотик тӀе кхочу. ХӀинца лазар ду цуьнан, хӀинца йиц ца ло наркотик, и ду йиц ца ялар. Йиц ло. Йиц муха ло хаьий хьуна? Пайхамар суннат тӀе хьо дӀахӀоьттичхьана. ТӀаккха йиц ло. А вуьшта ца йиц ло. Вуьшта ницкъаца, хьехаршца, кхерамашца, ахчанца хьайна луъург леладе, вуьшта гӀуллакх ца хуьлу, вуьшта чекх ца долу. Делан динаца дукха чӀогӀа атта чекхдолу. Дан ца ло жим-жимит, ца еза жим-жимит. Йиц йити-кх ас аьлла йита еза. ХӀа, иза иштта хьуна ма моьтту дац, ас моьттарш ца дуьйцу, ас дерг дуьйцу, сайн хуург дуьйцу, Делан дин тӀера дуьйцу. Йитало. Шен дерриге дахарехь наркотик бен лелийна долуш долу адам дуй, цуьнга ас хӀинцца йити-кх иза аьлла йитало, дукха чӀогӀа йитало. Чекхваллур ву, дукха чӀогӀа валлур ву. Маца валлур вац, йита ца ло, аккха хьоьга йиталур яц. Хьайн къамелана а гӀарчӀ воцуш волу хьо, ахь гӀарчӀ аьлларг дан муха дийр ду? Къамел дац хьан гӀарчӀ аьлла. ТӀаккха ахь хӀун дийр ду гӀарчӀ аьлла? Хьоьга йиталур яц. Йита гӀерташ верг вуй, цуьнга йиталур ю. Я йита гӀерташ волчо дино хӀун боху? Хьарам ду боху, хьарам дерг хӀун ду? Кхин цкъа а дан йиш йоцуш. Я жим-жим деш дита дезаш дерг ду, дац, кхин цкъа а дан йиш йоцург ду, хӀинцца дӀахадо ди, хӀа, хӀинцца дӀахади. Дуьнен чуьра къаркъа дӀадаккха гӀерташ, Америко мел миллионаш дайина хаьий хьуна? Шен махкара къаркъа сацо гӀерташ. Дага ца догӀу суна терахь. Дукха-дукха терахь ду, миллионний цара дайина. Корта бохуш йолу хӀума шайн махкара дӀаяккха гӀерташ. Кхин оццул миллион, кхин оццул миллион я миллиардуза цара и сов дайича, даккхалур дац хьуна, ас дош ло хьуна. А пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь шен пачхьалкхера дӀадаккха делира. Муха даккха делира хаьий хьуна? Нисса цхьана аятца. «فهل أنتم منتهون؟» Шина дашаца. Аша и Ӏад дуьтий? Юха довлий шу цунах? Аьлла дешнаш ма доьссинехь. Ӏад дитина кхоху иза аьлла. Хьалаберзийна болу кад. И кад хӀара цхьаъ дац, и тӀаьххьара дац, цхьа къурд а бац. Хьалаберзийна болу кад, хьалаберзийна болуш, схьабетташ мохь ма хезнехь, бетира кад охьа боккхуш, охьа Ӏийнийра. А церан къаркъа малар муха дара хаьий хьуна? Тахана хӀинца олу-кх ас кхин балахь, я кхин балахь керстанаха чӀогӀа къаркъа молу, цара къаркъа ца молий хуур дара хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, и хьарам далле цара муха молуш и хилла хьайна хиъча. Тахана хӀокху дуьнен чохь цхьана гӀазкхичо, цхьана керстано молуш дерг къаркъа дац хуур дара хьуна. Цара и муха молуш хилла хьайна девзича ма дара. Керста наха-м тахана, масала, къаркъа молуш хенна ду, шоти, кӀиран шайн садоӀу деношкахь ма хуьлу церан. Вуьшта машен хахкийча шаьш балха ваха йиш хир яц олий, дийнна кӀирнах са кӀамлуш. Са ма детта дуккхачара, и мала йиш йоцуш. ХӀокхахь и ма дац. ХӀокхахь и хьарам далле асхьабашна юкъахь и дац. ХӀокхахь хӀора дийнахь дӀамолуш ду. ХӀинца и малара масал далочу хенахь, муха далдо? Иштта цецволу туькан чохь ворда юьззина, чу пиво шишанаш эцна, вогӀуш, цхьаъ ворда чекхволуш бохуш, цхьа цунах цецвуьйлуш. Ворди, цхьа ворди, кхин дацара. Асхьабашийн хӀусамашкахь муха дара хаьий хьуна? Бочканаш дуьззина дӀахӀиттийна лаьтташ дара. Бочканаш юьззина, чохь дӀахӀиттийна лаьтташ дара, бочканашкахь. ХӀокху кепара чӀогӀа молуш бара уьш и къаркъа. Дерриге а шайн дахар цу тӀехь долуш, иштта. И ца хилча, мигир боцуш. Къаркъа а молий, ламазий цхьаьна хуьттуш. ТӀаккха и хьарам деш аят ма доьссинехь, хӀинца соьга диталур дуй, со ца мигий, са корта лазаболий, са лергаш яьллой бохуш верг, царна юкъахь вала а ца велира, дин пачхьалкхи чохь, ойла е. Дин пачхьалкхи чохь цхьа стаг ца велира, са лергаш кӀамло бохуш. Ас цхьа узмал миги, цхьа къурд бан миги. Са корта лазабо, со ца мига, со леш ву. Ву цӀеххьана дӀахаьдча-м церах ла ма ле. Ва лехьа оццул сийлахь, кхин волар эшар хьуна. Ца ле хьуна. Цхьаъ леш хиллехьара, наркотиках я къаркъанах дӀахаьдча, цхьаъ вала йиш йолуш хиллехьара, берриге асхьабаш, я дукхах болу асхьабаш белла хир бара хьуна. Аят охьадуссу: «فهل أنتم منتهون؟» Шу юха довлий цунах? Хьалаберзина болу кад царна охьаберзабо, иза чекхбаккха а ца гӀерташ. Бочканашкахь долу къаркъа дӀаӀенадо урамашка. Урамашкахь, хӀинца ахь хи охьадоьттича, и дӀадагӀа, латто дӀахудур ма ду хи, и дӀадагӀа мел доккха хила деза иза. И иштта лаьттахула карччал, лаьттахула карча а цхьаьна, карччал охьаӀенийнера хьуна Мадинат урамашкахь къаркъанаш. Оццул чӀогӀа молуш бара уьш. Оццул чӀогӀа молуш болу уьш, оццул чӀогӀа чохь дӀадиллина, бочканашкахь долуш долу и къаркъа, цхьа аят ма доьссинехь: «فهل أنتم منتهون؟» Шу юха довлий цунах ма аьллехь, дера довлий, юха девлла хьуна тхо, я АллахӀ, аьлла, охьаӀенийра, хьалаберзина болу кад а цхьаьна. Кхетий, и динаца далуш ду иза. Вуьшта соьга дан ца лой, корта лазаболий, лоьраш мигир дац бахий, и лоьраш кхоьллина волчу АллахӀ мигир ду боху хьуна. Лоьро бохург хета хьуна нийсох, я АллахӀ бохург хета? АллахӀа цхьана хьарам долчу хӀуманна ца биттина некъ, хӀара жим-жим Ӏаддуьтур ду ахь аьлла. Хьарам дерг хьоллехь дӀахадо дезаш дерг ду. ТӀаккха ахь хьоллехь дӀахадийнера аьлла хьо лийр волуш, иштта дерг дан дац. Лел велча ирс ду-кх хьан. И боккъал хила а хила иштта дерг, и велча ирс ду-кх хьан. Къаркъанах дӀа а кхаьдда, наркотиках дӀа а кхаьдда, и бахьана долуш, Далла Ӏеса хилар дӀа а кхаьдда бахьана долуш, валар нисделла кхин хӀун ирс эшар хьуна? Иштта ду. Цундела хӀокху тӀе ша адам дара аьлча, тахана хӀара наркотикаш лелош долу адам, молланаш муьйлуш долу адам ахь схьалаьцча, царна юкъахь дукха доккха дакъа, дукха йоккха процент карор яра хьуна, цуьнан бахьана, кӀорге долу бахьана ахь кегийча, цуьнан бахьана долуш, дӀавуьжучу хенахь суннато билгалдаьхна долу гӀиллакхашца, дӀавуьжучу хенахь шен нийса лардан дезарг лар ца дар бахьана долуш хилла цунах и аьлла. И аса тӀевар, и наркотик тӀевар. ДӀавуьжучу хенахь тилпо лелаяр бахьанаца ду и наркотик тӀевар аьлча, адаман кхета хала хир ду-кх цунах. Амма аса дош ло хьуна, дуккхачеран бахьана и ду аьлла. Дуккхачеран бахьана и ду аьлла. И вай хӀинца йийцина йолу зӀаьцана схьадогӀуш ду иза. Иза шерашкахь хила йиш йолуш ду. Цхьаволчун кхин чехка хила йиш ю, амма дахдала йиш ю, шерашка дала йиш ю иза. ДогӀу шераш тӀера схьадогӀуш долу гӀуллакх цхьа шераш девлча кхочу цу наркотик тӀе. Мел чӀогӀа цо ойла йича, я юххехь болчарна къаьсташ ца хуьлу цигахь, тилпо бахьана ду аьлла. Иза-м долалуш юьххьехь ца хуьлу. Дала долалуш юьххьехь къаьстар долуш хилча, хӀара шераш дахдаларца дӀадиц ца ма ло иза. Иштта ду хьал. Вуьшта аьлча, суннат, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха суннат ахь лелийча, лардича, и хьуна пайде ду эхартахь чул хьалха кху дуьненахь цхьаьна. Вуьшта аьлча, керстана а цхьаьна пайда болу цу суннатах, эхартахь и ца балахь а. Кху дуьненахь баьлла а пайда болу керстана а цхьаьна суннат дуй Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я кху динера муьлхха а лардан дезаш долу хӀума лардича? И ларо, и дихкина долу хӀума лар ца дича, зе а цунах ма даллара. Цхьана шайхо дуьйцу, цхьана зудчо шега тилпо тохар. Тилпо тоьхна, иштта цхьа хаттар до, цуьнан жоп ло, цуьнга иштта цхьа хьехар до кхо. Реза йоцуш дӀайоьду тилпо динчу хьехарна. Иштта дерг ахь хӀун дуьйцу, муха лело до аьлла. Ткъа пхи-ялх шо даьлча, юха тилпо туху цу зудчо, и ша хаттар дина волу доьзалхочух лаьцна. Юха хоьттуш, хӀинца хӀара хилла шен доьзалхочух, олий. Шайхо боху, хӀара ша пхи-ялх шо хьалха хьоьга аьлларг хӀара ма дара. Ойла е аша, масална далийра ас, хӀара масал хӀинца вай дийцинчун. И хӀинца тахана хӀара ахь дина долчу цхьана хӀуманах цуьнан тӀаьхьале хьуна тахана хьан ган езаш яц иза. Иштта хуьлуш а дац уьш дукха хьолахь. Цхьа пхи-ялх шо хан еза цуьнан хӀинца, и хьан гучудала. ХӀинца ахь даккха и дӀа аьлча, хӀинца кхин хьал хуьлу цигахь. ХӀинца хала хуьлу цигахь. Цундела цу хӀуманна хӀара аса лар ца дича, хӀун ду хӀара, суннат бен дуй иза? Я аса хӀара лар ца динера аьлла, наркотикаш тӀе стаг, хӀун дуьйцу, дӀавала? Дуьйрнаш хетар ду. Амма хьал долуш дерг ду. Иштта хуьлуш ду и хӀуманаш. Хьуна цхьа дагахь доцуш долчу хӀуманах хоттаделла хуьлуш ду и догахь долу кхидерг. Цундела Элчан суннат ахь лардича, хьо цкъа эрна вовр вац, зене вовр вац. Ойла е, кху юьххьехь ахь ларош долу хӀара цхьа суннат бахьанехь, хӀара цхьа суннат бахьанехь, хьан догахь ирча хила йолу чаккхенах хьайн кӀелхьарвалар. Эхартан йолу чаккхе ца юьйцуш вай. Иза цунах дерг дийцира вай, тӀехдевлла вай цуьнан. ХӀара кхиа вуй вай юьйцург. Иштта хьан дахарца доьзна ду иза. Вай дуккхаза дуьйцуш олуш ма-хиллара, и ислам дин хьан дахарехь, хьан дахаран хьуна некъ буьллуш деана дин ду иза. И декъа хьоьга ламаз, мархи, эхартахь хьуна проценташ тӀееттало хьуна. И дац иза. Хьан дахарехь хьо дуьнен чохь хьо ирсе хир волуш, хьуна охьабиллина некъ бу иза. ТӀаккха цу хӀора хӀуманна юкъахь, масала, хӀинца вай хӀара дехха дуьйцуш дерг цхьана дарсехь, хӀара деккъа дӀавижаран ахь кхочушдеш долу суннатах дерг ду вай дуьйцуш. Дац. И дӀавижарехь долу цхьана доӀанах дерг ду. ХӀорш кхин дукха ма ду хӀинца. ХӀинца вай дуьйла ца делла. А хӀинца кху хьадисехь вай самаваьлча дерг а ду. Иза дийца хан ца тоьа вайн кху дарсехь. Кхетий, тӀаккха хьуна кху кепара дино ша мел долу хӀума охьадиллина билгалдаьхна хилча, хьо кху дуьнен чохь мел веха ваьхча, дахар тоьар ма дацара. Дийнахь, буса йоьшуш Ӏийча, цу динах дерг тӀекхиа, довза. Хьуна дахар тоьар ма дацара тӀаккха. Цундела дино хьоьга хӀара де аьлла охьадиллина. Хьо билггал кхета везаш дерг, хӀара ахь хӀинца дича хьуна цхьа дика дуй дуьненахь а, эхартахь а, ахь и ца дича цунах хьуна цхьа вон дуй дуьненахь а, эхартахь а, и ду хьуна кхета дезаш дерг. И ду хьуна кхета дезаш дерг. ХӀара хӀума динера аьлла догахь сан дахар дика хиларх доьзна хӀун ду кхуза юкъахь, я хӀара ца динера аьлла догахь со наркоман хир ву аьлла хӀун ду кху юкъахь? Дукха чӀогӀа ду-кх. Дукха чӀогӀа. Дика кхето кӀорге вай кегом, вай кхидӀа дех дийца агӀо бу цунах. Делахь доцца вай билгал ма-даккхара кхеталучун кхеттал. Доцца иштта доьзна ду. ХӀара дерриге а масал бен дац, цхьа масал бен дац. КхидӀа хьо кхета везаш, кхин муьлхха а долу кху динах долчу хӀуманна иштта дуста дезаш ду я иштта дуй иза. И ахь дича хьуна пайде долуш иза дуьненахь а, эхартахь а, ца дича хьуна зене ма-хиллара иза юха а дуьненахь а, эхартахь а. И ду вай хӀора а чӀогӀа дика кхета везаш дерг. Хьуна дагахь доцуш долу, хьан, хьуна тӀейогӀуш йолчу цхьана дакъазалла, кху дуьненан дакъазалла эр ду-кх вай эхартега ца йитча, кху дуьненан дакъазаллах хоттаделла хуьлуш ду и догахь хьуна коьрте дага ца деана долу цхьа хӀума. Ахь и лар ца дар бахьана долуш деана хӀара кху тӀе аьлла. Кхетий тӀаккха кхуьнан коьртанал, кхетий тӀаккха хӀара-м суннат бен дацара аьлла дуьтуш долу белхаш уьш даций. Хьо бахьанехь, хьо бахьанехь. Ахь хьан чу гулдеш долу и жинаш, и шайтӀанаш бахьанехь доцура хьан доьзалхо ца вуьту вижа. Ша воккха хилча-м шен азкар хӀума ларво, кхета, довза, шен некъ хир бара цуьнан. ХӀинца и ша хӀун лело деза ца хууш волу ахь я шена дешна а доцуш волу и доьзалхо ца вуьту. А чу жинаш далийнарг хьо ву. Юха цу жин даьлла олий, ведда лелаш, орца дуьйгӀуш. Ва хӀун дала дезара хьуна чу? Малайка дала дезара хьуна чу? ХӀоттадехьа хаттар. Хьайн чу жин даьллехь, чу жин ца долуш, чу малайка дала хьакъ долуш верг варий хьо алий? Малайка дала дезарий хьуна чу алий? Айхьа буьйсанна кху дуьненах Ӏадика яр муха ду? Юха Ӏуьйранна самаваьлча, кху дуьненна дуьхьал кхетар муха ду хьайн? Дуста, хьайна ма вевза хьуна хьо. Я хьайн доьзална чохь кхечарна и нисделлехьа, хьо бехке вехьа цу гӀуллакхана. Ас чу далийна долу жинаш, суна-м чу довла кхин хьашто а йоцун дела, чу ца девлчи, со церниг волун дела, суна чу ца долуш долу сан доьзалхочун, хӀусамнанна, кхечунна чу даьлла-кх иза алий. А иштта хила тарлуш ду хьуна иза? ХӀан-хӀа, дац иза иштта аьлла, дуй баа йиш йолуш долу хӀума-м дац иза хьала вахьа. Иштта коьртаниг ду иза. И дӀавуьйш, кху дуьненах нийса ахь Ӏадика яр. И нийса Ӏадика ахь кху дуьненах я, тӀаккха уггар чӀогӀа кху тӀаьхьара шерашкахь, хӀара интернет, телефон, питани шераш тӀедаьхкичхьана, уггар чӀогӀа адаман новкъарло йинарг и телефон, интернет ду. Иза хӀоранна карахь, киснахь ерг ю. Цундела дан дезарг, хила дезарг, чохь хӀотто дезаш долу низам яц. Цхьа телефон дӀадуьйш хенахь, телефон дӀа ца вуьжу чохь ю. Доьзалхочуьнга-м хӀетте а, цкъа а ойла яйта ца деза. Телефон а эцна, со дӀавуьжу аьлла чу вахийта. И йоӀ елахь, и кӀант валахь. Цкъа а дагадаийта ца деза иза. Иштта мегар дара аьлла. Магуьйтур дарий теша аьлла, цу доьзалхочо и хаттар дахь, хаа ду хьуна, хьайгара цхьа гӀело гиний. И хаттар дан а царна дагадогӀур доцуш, дича а и эрна дуй хуур долуш кепара къевлина хила деза. Декъа доьзалхочун тӀехь чекх ца долу. Хьайна, хӀусамнанна дӀабуьйш чохь телефон яц. БӀаьргаш набаро къовлучу хенахь вахана охьайилла еш яц иза. ДӀавижа аьлла чу воьдуш вуй, хӀинца телефон охьайиллина чу вогӀу веш ву. Мича кхечу? Ца до, Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта, эцна дӀадоладелла иза. Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта горгали дула гӀерташ ву иза. Горгали эцна цхьа ши дуьй ма лой. Ай баттахь, ас интернетан тӀедуьллучух цхьа ах мах лой. Горгали эцна хьайн чу дӀахӀоттабан. Телефонах бахьана ца деш. И бахьана дац хьуна. Ас дош лохуна дац аьлла. И хьоьга хьадойтуш ду хаьа хьуна суна. И хьоьга дойтуш дерг ю, и шайтӀанаш ду. Хьоьга вониг де олий ца вуьгу шайтӀано вочун тӀе. Дикачу кепехь, хьуна кечдойла до Ӏакъидат академи дешар юкъахь. ХӀара вай хӀинца дӀадоьдуш долу жайна тӀехь дарий те? Ца деара вайна? Иблисан даиманна цуьнан некъ муха бара? И хӀума дикачу агӀор. И боьха хӀума, ирча хӀума, Ӏеса хӀума дикачу агӀор. Муха элира иблисо Адам пайхамар, пайхамар воллушехь, и Ӏехош аьлларг хӀун дара? АллахӀа ма баа аьлла болу стоьм цу диттаха, иза даиманна долу дитт. Хьекъал цецдоккхуш, лергаш датӀош, муха даиманна, ахь и баахь, хьуна тӀехь кхин цхьа кхиалур вац, хьо даиманна вехар ву, хьо даиманна, ша дерриге даиманна ду хьан тӀаккха. Вай тӀаккха муха ца буур стом? Ва хӀара мегаш ма дац бохучух Дала дихкина дерха, хӀинца бӀаьргаш къовладелла. ХӀинца гӀопал хилла, дог гӀопал дахана. ХӀара хӀума, хӀара ирча хӀума, хӀара боьха хӀума хазачу кепе далийна, хазачу суьртехь гайтина. И ду даиманна хуьлуш дерг. Ва хьо Ӏуьйра ламазан, Ӏуьйра ламаз дита воллу хьо? Дита и Ӏуьйра ламаз. ХӀара телефон дӀавуьжучу ца яхча дуьсуш долу Ӏуьйра ламаз дита? Ас боху хьуна. Ахьа чу яхча дуьтур ду хьуна иза иштта. Ахьа чу яхча шозза дуьтур ду хьуна иза. Амма иблисо хьоьга иза, ахьа Ӏуьйра ламаз сагатлуш дойтуш дац. Ӏуьйра ламаз хьо ца гӀаттийта-м дера хала дацара, ахьа телефон чу яхча. Хьан чу хӀума иза олий, делахь хьуна бахьана и хӀотто, тахӀажжуде гӀатта веш ма ву со. Горгали ца дулахь, телефон чу ца яхча ца волу. Иштта чу яхьуьйту иза. ТӀаккха горгали кхана оьцур ду ас, тховса тӀаьхьа чу яхьна, хӀан-хӀа. Тховса тӀаьхьа дисийта и хьайн Ӏуьйра ламаз, хьайн тахӀажжуд, кхана тӀаккха хьайн горгали эцна самавер ву хьо. Телефон чу ца хьош вахьийла. ХӀунда аьлча тховса тӀедаа мега хьуна и валар. ХӀинца ас хьо лацарна тӀедагӀахь, чӀогӀа дика хир дац хьан тӀаккха гӀуллакхаш. Цундела иштта бо иблисо шен болх. Хила дезарг чохь хӀотто дезаш долу низам телефон яц. ДӀадуьйш чу хьуш яц. ДӀа хӀокху чохь дуьйш дуй, телефон деш чохь ю. Цу чохь дуьйш дуй, телефон хӀокху чохь ю. ДӀавуьйш вочу яхьана. ТӀаьххьара цига Ӏадикийна. ДӀакъаста веш ву телефонах. ТӀаккха хӀара вай дийцина долу хӀара коьрта дерг. Хаттар ду-кх хӀинца хӀора дега, нене. Сийсара дӀабуьйш хьан доьзалхочо дирий хӀи доӀа? До 15-ра бевлла къанбелларш ца буьйцу шуна. Мотт бийца Ӏаьнна болу доьзалхо вуьйцу. ХӀинца 2 шо кхаьчча бен и вацахь а, хабарш дуьйцуш волавелли, тӀехь хьалха бес-бесара нисло хир ду хенашца. Амма хабарш дийца волавелли, цуьнан 2 шо бен дацахь а, 3 шо бен дацахь а, хабарш дийца волавелли иза, велла кӀант, йоӀ, башхалла дац. Сийсара дӀавуьжуш хенахь хӀара доӀа дирий цо? Цунна хаа ма ца хаьа. Цунна мичара хуур ду хьуна ца хууш дерг? Хаа дезара-кх иза тӀаккха. Цунна дагахь хаа ца дезара, ахь хьалхара а олуш, цхьацца дош а олуш, дайта дезара, тӀаккха цуьнан хьуначул а сиха хуур дара хьуна иза, хьуначул а сиха Ӏемар дара цуьнан иза. Кхетий хьо, хӀара мел коьрта ду тӀаккха, хӀинца вай хӀара мел дийцинчух хӀоттахь хӀинца. Хьан дӀавижал, неӀ етта, бӀабу догӀу бохуш, ахь вижочул а мел коьрта ду хӀара, кхетий хьо тӀаккха? Ахь цунна деш долчу зенах пайда берг Ӏадда дуьтий. Цундела оцу жима чохь дуьйна марзо, Ӏамо цаьрга лардайта а дезарг ду хӀара. ДӀавижаран гӀиллакх ду иза. ТӀаккха муха вуьжу хьо я хьайн жима доьзалхо? ДӀавижуш, суннатехь дӀавижа. И цхьа доӀа Ӏамийна, хьайн доьзалхочун пайда де воцуш, ай хӀун доьзал кхиийна хеташ ву хьо я кхиош хеташ ву хьо? Ай маца велча цуьнан бепиг юьхкӀе еллера аьлла, и доьзалхо кхиор дац. Доьзалхо кхиор, и динаца кхиор, цуьнах олуш ду доьзалхо кхиор. А бепиг юьхка иза жӀаьла ло шен кӀорнийна. Хьозано ло шен багахь яа йохьуш шен кӀорнийна. Иза кхабар ду, кхиор дац. Цундела чӀогӀа коьрта ду хӀара. Иштта доьзалхо кху хӀуманца Ӏамавар, марзвар а. Дика ду, цу тӀехь чекх ца долу хӀара-м. Вуьшта агӀор хьан дахарх хоттаделла цхьа шен доьзалехь вовшийн юкъаметтигаш бохуш долчу хӀуманца доьзна а дуй хаьий хьуна хӀара гӀуллакх? Масал далор вай. АллахӀа Къуръан чохь: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». АллахӀ хьехорца ца хуьлу ткъа дегнаш синтеме боху-кх. АллахӀ хьахавар иза шакепара хьан дог синтеме деш, оьгӀазло дӀайоккхуш долу хӀума ду. Сайца дахарехь хийла суна нисделла долу хӀума а ду иза. Масаллина аьлла даладо ас, вуьшта дийца-м ца лаьара суна. Мисарехь, хийла некъаца дӀасавоьдуш, машенахь, аца микробус олу цунах олу. Къуръан доьшуш, я цхьаьнца иштта цу чохь дов далар, оьгӀазвахар нисделча, и дӀакхаьччахьана вистхир ву аьлла дитина долу хӀума. ХӀинца со Къуръан доьшуш, со нисвелча хийла луза нисделлера суна. Кху аятана тӀе тевжина а доцуш, я аятах кхеттина агӀо а йоцуша, хийла луза сайна цхьа и дукхаза хилла тидам тӀе бахнера сан цуьнан. Иштта дукха чӀогӀа оьгӀазлонца царна дӀа ма кхаьччахьана вистхир ву аьлла дитина долу хӀума, сайн Къуръан доьшуш дӀавахар нисделча, хӀинца цуьнан цхьа хӀума дийца дог догӀуш ца хуьлу-кх со дӀакхаьчча. Цуьнга вистхила дог догӀуш ца хуьлу-кх девнан агӀор. Сан даг чуьра оьгӀазло ерриге ястелла дӀаяьлла ю. И хӀума дукхаза сайн нисделла, юха ас ма-аллара, со дӀавахана мелла юьхьиг йолу хан а ю иза, хӀинца айса сицдаллинчу аятах со хӀинца ма кхетара я кхеташ вац, я цу дагана синтем ло цо Къуръано, я Дела хьахаро бохучуха, и цхьа иштта агӀор доьзна дуй иза, иза хӀетте а хууш а вац со. Амма сайна тӀехь и дукха нислуша, тидам хуьлу-кх сан цу хӀуманна. И оьгӀазло Къуръан дешча дӀайолу аьлла. ТӀаккха тӀаьхьара со мича тӀе вогӀу, иштта хӀума сайн нисделча, со Къуръан доьшуш волуш сайн иштта хӀума нисделча, дукха чӀогӀа сайн и цуьнга дӀакхаьчча, цуьнга вистхир ву со, и сайн оьгӀазваханчуьнца олий, ас цу сайн доьшучуьра Къуръан сацадо-кх. Ас сацадар бахьана хӀун ду хаьий шуна? И сайн оьгӀазло дӀа ца ялийта олий. Суна хаьа сайн дукхаза нисделла тӀехдаьлла кху тайпа дерг а, со Къуръан доьшуш дӀаводахь, со дӀакхаьчча, сан цуьнца хӀума къасто, хӀума дийца а сан дог догӀур дац, сайн оьгӀазло дӀаяьлла хир ю. И сайн дӀаяьлла ца хилийта олий, сайн доьшуш хӀара оьгӀазло тӀе ялий, сайн доьшуш вара со, хӀокхо иштта цхьаьнца нисделий, хӀинца сайн оьгӀазло дӀа ца ялийтархьама дӀакхаьчча, цуьнца цхьаьна сайн вистхилархьама олий, Къуръан дӀакъовлу-кх ас. Сацадо-кх ас Къуръан доьшучуьра. ХӀинца дӀакхаччалц ца доьшур ас Къуръан олий. Масаллина даладора ас хӀара. Иштта чӀогӀа хӀума ду и Дела хьахавар, хьан даг тӀера оьгӀазло йощчу, оццул чӀогӀа хьан даг тӀера оьгӀазло йощуш долу хӀума ду и Дела хьахавар. Ткъа Дела хьахавар юкъахь уггаре чӀогӀа дерг Къуръан ма дай. Уггаре деза дерг, уггаре хьалхара дерг Къуръан дешар ду. А вуьшта кхин муха кепара хьан Дела хьахавар, зикр дар. Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, субханаллах, алхьамдулиллах, муьлхха дерг дуй, Дела хьахавар ду иза. Иштта и Дела хьахавар ду, хӀара шен цхьацца хьолашца хӀиттаделла долу доӀанаш дуй, вай доӀанаш олу цунах, дӀавуьжуш долу доӀа, хьалагӀаьтташ долу доӀа, я Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш дерш азкарш олу вай цунах, иза хьан чу ара волуш дерш доӀанаш олу вай. И дерриге Дела хьахавар ду иза. Ай, Дела хьахавар бохуш долу и ерриге агӀо чулоцуш ю «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьахорца ца хуьлу ткъа дегнаш синтеме бохуш дерг. ХӀокху аято чулоцу и ерриге Дела хьахор агӀо. ТӀаккха цунах схьахуьлуш ду маьӀна, ас Дела хьахоро хьан даг тӀера и оьгӀазлон шад буй, и бошчу бу. ОьгӀазло цо дӀайоккхуш ю, хӀуьттуш вац цо оьгӀазлонца. ОьгӀазлой Дела хьахор ший цхьаьна хуьлуш дац. Я Дела хьахор дац хӀокхахь, я оьгӀазло яц хӀокхахь. Ший цхьаьна и хуьлуш дац. Иштта ма аьллера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дов даьлла, оьгӀаз вахана, пхенаш тӀе а девлла цхьаъ волчу хенахь, и цуьнгара оьгӀазло дӀайоккхур долу хӀума хаьара шена аьлла. ХӀун ду иза? Юха волчу асхьаб хаьттича, цо «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлча, Дела хьахор дац иза. Цо и аьлча, оьгӀазло дӀаер ма яра цуьнан. Хетий, иштта хӀума ду и Дела хьахор. Хьан оьгӀазло дӀайоккхуш долу хӀума ду иза. Даг тӀера оьгӀазлон шад хьан бостуш долу хӀума ду иза. Дика ду. ХӀинца и дӀавижар метта волуш долу доӀа ди-кх ахь. Ткъа и дӀавижар метта волуш доӀанаш ма кхуза хьахийнарг я ша хӀара жайна доцца яздина ду, деш хьалхийнехь шайхо вайна билгала а ма даккхара. Уьш дӀавижучу хенахь я дӀавижа метта ваьлча, суннатехь долу белхаш ма кхин алсам ма дай. Цу юкъахь ду Аятул Курси, вай хӀинца ма дешара Дела хьахорна юкъахь, уггаре деза дерг, уггаре хьалхара дерг элира-кх вай, Къуръан. Цу Къуръан чуьра ма дай Аятул Курси тӀаккха. Цу юкъахь ду иштта Къулху, Фалакъ, Нас, куьйгаш чу доьшуш куьйгаш, хьайн коьрта тӀера когашка охьахьакхара, юха Къуръан. Деза сураташ. Аятул Курси, дин Къуръан чуьра уггаре деза аят. Уггар чӀогӀа Дела хьахош хуьлуш ву-кх хьо. ХӀинца и дерриш а хьо кхочушдан ваьлча, иштта кхин долу аяташ доцуш, тӀаккха Бакъарат сурат чу тӀаьхьарлера ши аят дерг, уьш доцуш, хьадисашкара кхин доӀанаш а мелла а ду-кх, дӀавижучу хенахь Дела хьахоран кеп, цуьнан цу юкъахь долу суннаташ. Хьо хӀорш дерриш а кхочушдан ваьлча ма дийца ца оьшу иза. ХӀара цхьаъ бен ахь кхочуш ца дича, хьан оьгӀазлон шад балахь даг тӀехь. Цхьа оьгӀазлонца хьо дӀавижа метта ваьлла валахь, цо хьан и шад бост. Хийла ца хилча, ца хуьлуш, я муьлххачунна, муьлхха а доьзалехь хуьлуш, дузуш долу белхаш, чохь масане оьгӀаз бахар, хӀусамда, хӀусамнана, вовшийн да, доьзал, доьзалден, нанна, масане муьлхха а йолу оьгӀазло. ХӀинца ахь ойла е, хӀара метта ваьлла, хӀара верриге а оьгӀазлонца чохь дов даьлла, масала, вовшийн ийгӀина, дов чӀогӀа хуьлийла я кӀезиг хуьлийла, иштта вовшийн ийгӀина болуш, дӀа метта бевлли хӀорш дӀабийша. Ма массара а шайн суннатехь долу и хьахо везаш кепехь Дела хьахий. ХӀинца? ХӀинца хӀоранна а дог догӀур ду. Цхьаверг шен дог Ӏаржалло ца вита тарло, амма цуьнан даг догӀур ду, хьалагӀаьттина дониг къинтӀера ваккха. ХӀусамнанна даг догӀур ду, хӀусамда къинтӀера ваккха. ХӀусамде, хӀусамнана. Доьзале шен да-нана. Да-нана шен доьзал. Массеран догнаш дастаделла хӀинца. ХӀинца оьгӀазло йолуш хӀорш дӀа ачча балхахь буьйшур бац. Вовшийн къинтӀера баьхна бен. Вовшийн къинтӀера вала аьлла хьалагӀаьттина и шен вукхуьнга, важа оьгӀазваханчуьнга, и къинтӀера вала ала и даго ца витинехь а, и даго ца витар бахьана долуш и виснехь а, даг тӀера оьгӀазлон шад буй, иза-м бастабелла хир бу цуьнан. ХӀинца муха цхьа хаза дош аьлла дерзор дара теша, кхин дерзо цуьнан хӀума ца нисделлехь, кхана Ӏуьйранна дерриге дицделлаш санна кеп хӀоттийна, хаза вовшийн бистхила дӀахуьттуш. Стенах? Дела хьахийна бастабелла шад. ОьгӀазло дӀаяьлла, Дела хьахийна. Деккъа цу тӀехь ца долу и чекх. И хьан оьгӀазло ма догӀу арахь цхьаьнца. Хьайн чохь, амма хӀума ца хиллера хьан. Арахь цхьаьнца дов даьлла, чу веана, цуьнан дог эцаш, ва кийрахь кхехкаш, кийра бецаш лаьтташ хила тарлуш ма ду хьо. Я дуккханна хуьлуш дац иза, болх бечунна хеттий, мел нисло уьш белхалош дог дакъой кхин хуьлий олий. ТӀаккха мел кхераме ду цхьана агӀор дуьстича, цхьана бусулба стегаца даг тӀехь вон ойла йолуш дӀавижар. Вукху агӀор, кхерамалле агӀо цхьа дукха генара вай ца йийцахь, дозалле агӀор мел деза ду цхьана бусулба стегаца даг тӀехь цхьа хьагӀ, гамо, оьгӀазло йоцуш хьо дӀавижар, и мел деза ду. Дийцарехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьан чу вогӀург, ялсаманица кхаъ баккха цуьнан цкъа, шозза, кхузза, кхаа дийнахь нисделлаш кхечу асхьабо. Цу хӀун леладо хьожур ма ву ша аьлла. И волчу хьошалла ван кеп хӀоттийна цу, и хӀун Ӏибадаташ деш ву хьажа вахана шайна, ша чу сов даьккхина хӀума деш ца карийра. Ӏуьйранна дӀавоьдучу хенахь, дийцира цо ша вар бахьана. ТӀаккха хьуна гуш дерг бен ша-м дац кхин хӀума деш. ТӀаккха юха и дӀаваха ваьлча тӀаьхьа мотт йоуьйтура, цхьа хӀума ду шен аьлла. ХӀун ду? Буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, цхьана бусулба стегаца даг тӀехь хьагӀ, гамо я цабезам болуш ца хуьлу ша. Шен дог массо а бусулба стагана маьрша долуш, массо а бусулба стагах дӀадастаделла дог долуш дӀавуьжу ша. Вукхо элира, тӀаккха и ду-кх хьо ялсаманица кхаъ баккхийтина, хьо ялсамани вигнарг тхоьга ца далуш дерг аьлла. Кхетий, и мел деза, мел коьрта хӀума ду, цхьана адамаца гамо йоцуш бусулбачуьнца, цхьа а бусулбачуьнца ОьгӀазло йоцуш хьо дӀавижар, хьо меттавалар мел коьрта ду иза. Хьан оьгӀазлоно ца вуьжуьйту хьо иштта цхьана буса я дуккха буьйсанашкахь. Амма хӀара суннат ахь кхочушдича, и оьгӀазло ас дош ло-кх хьуна хьан ясталур ю аьлла. Ахь къинтӀера ваккха а мега хьуна, и къинтӀера ваккхал хьо даго ца витинехь, и къинтӀера ваккха даго хьо ца витинехь, хьан дог дастделла хир ду тӀаккха. КъинтӀера ахь ца ваккхахь, дог-м дастделла хир ду хьан оьгӀазлонах дӀа. ХӀунда аьлча Дела хьахийча, дог синтеме ца хила йиш яц. ОьгӀазло дӀа ца яла йиш яц. Вай ма-аллара, хӀара доцца цхьа доӀа бен цхьа ца аьлча ахь, Дела хьахийнарг ву хьо, делахь и кхин дерш ахь алсам хьо сов ваьлча-м, и хьан оьгӀазло сов хиллехь а, цо дӀа шел йийр ю, мел йоккха хиллехь а. ХӀара кӀезиг хиларна, и хьан оьгӀазло сов йолуш, хӀара цхьаъ бен ахь ца дича, дӀа ца яла а-м тарло иза. Делахь шел ца еш муьтур яц цо иза мел йина а. Цундела лаххара барам бу хӀара, хӀара цхьа доӀа мукъана а, дӀавижа меттаваьлча ахь дар доьзале дайтар. Амма хьо кхин сов валахь, и кхидӀа, кхин сов хьуна ду-кх тӀаккха. Дуьненан а, эхартан а диканаш кхин сов хьуна ду-кх тӀаккха. Цу юкъахь вай ма-аллара, кхечу кепара Дела хьехош ду, цу юкъахь Къуръан чуьра сураташ ду, уггаре деза аят ду. Къуръан кхаа декъе декъча, цхьа дакъа ду, декъа ша цхьа къулхӀ, пайхамар аьлла долу, и къулхӀ ду, и къулхӀ ахь кхузза доьшу, масала, куьйгаш чу хӀуп аьлла, куьйгаш тӀехьокхуш, ахь и болх лелош хилча. Кхузза доьшу ахь, дийнахь Къуръан дешна санна ял йоккху ахь, кхузза къулхӀ доьший. ТӀаккха Фалакъ, Нас доьшу ахь, жиннах а, дерригенах а ларво хьо, масала. Аятул Курси доьшу ахь, са хиллалц хьо ларвеш тӀехӀоьттина малик хуьлу хьуна. Бакъарат тӀаьххьарлера ши аят доьшу ахь, и буьйсанна ахь тахӀажжуд ца деш хьо виснехь а, хьуна кхачо хир йолуш ял яьккхинарг хуьлу хьо. Иштта кхидӀа. Кхечу суннатехь деана долу кхидолу доӀа до ахь, тӀаьххьара и доӀа даггара тешаш волуш и доӀа ахь динехь, цига хьан валар хиллехь, ялсамане гӀур ма ву иза аьлла. Саййидул истигъфар олуш долу доӀа ду-кх иза. Аца гечдар дехаран я истигъфаран эла дерг аьлла. Иза буьйсанна дина волуш хьо валар нислохь билггал ялсамане воьду хьо. Иштта. Иштта и дозаллаш, эхартан долу и дозаллаш хилла ца Ӏаш, дуьненах вай кху юкъара билгалдаьхна долу и пайданаш хуьлу хьуна хьо ларвар, жиний, бӀаьрг хиллехь и дӀабалар, кхин йолу цамгарах цӀанвалар а цхьаьна. Ткъа иштта цу юкъара и оьгӀазло бохуш долу чух дерг а. И оьгӀазло дӀаялар а хьан. ТӀаккха и дӀаяьлча, и оьгӀазло йоцуш, цхьаьнца даг тӀехь цатам, цхьаьнца гамо, оьгӀазло хӀума доцуш, дог цӀена, дика ойланца хьо дӀавижийча долуш долу дозалла, и вай ма-аллара, ялсамани. Кхетий тӀаккха, хӀара суннат бен дац аьлла дуьту хӀума доций. Юха а кхетий тӀаккха, и суннат бен дацахь а, цуьнан коьртанал, мел коьрта ду иза хьан дахарехь. Иштта хьан дахарехь, хьан доьзалехь, хьан дог этӀарехь, хьан коьрто садаӀарехь, хьох наркоман ца хила, хьох иштта кхидерг, иштта дӀадеха. ХӀара вай далийнаш дерриге масалш ду. Цхьаннах наркоман хила тарло, вукхунах цхьа кхин верг хила тарло, наркоман ца хуьлуш. Амма шинний бахьана хӀара суннат кхочуш ца дарра иза а долуш. Иштта хила тарло, дукха чӀогӀа тарло. Иштта кхидӀа тӀе ахь айхьа тарде, хӀорш вай мелла а доцу билгалдаккха гӀоьртича, хӀара ю кхуьнан коьртанал. И суннат лардарана коьртанал. И дӀавуьйш долу гӀиллакх лардарана коьртанал. ТӀаккха тӀаьххьара дерзош. ХӀинца кхетий хьо тӀаккха бусулба дин гӀиллакх аьлча цу чохь долчу маьӀнах а. Суна цкъа сайн Ӏилман некъан юьхьехьа, суна моттара, хӀинца бусулба дин гӀиллакхаш дезаш дохку вай аьлла, Ӏарбо мотт еша хууш верг-м жайни тӀехьаьжна, я хьалхе дин девзаш хилла а хила тарло вай царна болчарна. А еша ца хууш верг а чӀогӀа ладоьгӀуш Ӏийна хир ву хӀинца жайно муха дӀадоладо те я хӀун гӀиллакхаш дуьйцу теша, воккханиг чу веача хьалагӀатта веза, цуьнан корта охьатаӀо беза, лергаш ирх дахийта деза, хӀун дуьйцу те, муха хила деза бах те бохуш. Цхьа цу кепара хӀуманашка ладоьгӀуш хилла хир ву-кх. ТӀаккха вай дӀадолалушшехьа, дӀавижа меттаваьлча, доӀа дар аьлча, хӀара дӀавижарана, самаваларна гӀиллакх ду аьлча, атта дуккхана цхьа коьрта хӀума кхаьчча санна, цецвалар деана хир ду. ХӀара хӀинца хӀун гӀиллакхаш, хӀара хӀун ду теша аьлла. Цхьана агӀора. А кхечу агӀора, бусулба дин гӀиллакхаш, тӀаккха уьш до цхьа Иштта Ӏибадаташ. Вай жайна долочу хенахь ма-аллара, Ӏибадат агӀор хӀиттаделла долу хӀуманаш ду уьш, делахь, вайн кхин дукха хӀуманаш кху юкъахь вайна билгалдевр долуш, элира вай, ша яздаран бусулба дин тӀера схьаэцна долу гӀиллакхаш, тӀаккха цу юкъахь дукхах дуьйцур дерг и цхьа Ӏибадаташах хоттаделла хуьлу уьш аьлла. Амма цаьрца доьзна, и вуьшта вай долу гӀиллакхаш хилар, элира вай, деш хьалхе йоьшуш, хьалхарчу дарсашкахь билгалдаьккхира вай. ХӀара хӀинца вай шен лег диллина ладоьгӀуш Ӏачунна цхьа мелла а цеце хилла хир ду, хӀара гӀиллакхаш ду хӀинца вай дуьйцур дерш аьлла. Делахь, хӀинца кхетий хьо тӀаккха? И хӀара гӀиллакхаш, и дӀавуьйш доӀа дар бусулба дин гӀиллакх ду аьлча, цунах хоттаделла дуй и хьан адамашца йолуш йолу юкъаметтигах доьзна долу гӀиллакх? Цунах хоттаделла дуй, кхетий хьо? Хьан тидам хила там бу, хьан хьай бохург ду-кх вай, ца хила там бу. Амма хьан дахарехь цо ша шен-шен нисдан дезарг дӀанисдеш ду хьуна цу хӀора хӀумано. Вай дийцича-м тидам хилла хир бу хьан хӀоранна. Амма ца дийцича, хӀара цхьа суннат аьлла, хӀара я бусулба дин гӀиллакх аьлла, цхьа Ӏамалех доьзна, цхьа суннатах доьзна, цхьа хӀума билгалдаьккхича, цига хьан тидам хила а тарло, хӀара-м дер ду хӀокхунна тӀе вуьгуш хӀума аьлла, хӀокху гӀиллакхана тӀе кхачо хӀара хӀума лардича, кхачо мега кхо аьлла. И тидам хьан ца хила а тарло, амма билггал хаалахь, и белхаша цунах доьзна хилар, цу тайпа долу белхаша, и кху суннатех, кху Ӏибадатца хӀиттаделла долуш, кху гӀиллакхех доьзна кхерах хоттаделла уьш хилар, и билггал хууш хилалахь, билггал цунах кхеташ хилалахь. ГӀиллакх дац ткъа да-нана оьгӀаз дахийтина дӀа ца вижар, хӀусамда оьгӀаз вахийтина дӀа ца йижар. Я стаг хьалаьцча, иза иштта хӀусамненаца ца хилар. Шен доьзал царна тӀе мохь яккха, дов дина, иштта Ӏадикийна ца хилар. Цхьа вовшийн мерза бертахь бахар, я вовшийн хӀун а далахь оьгӀазло, ца юуш ца хуьлу йоьжнехь, хӀинца вовшийн къинтӀера бовлар, я къинтӀера бахар, и кхин а дика а долуш. И вай хӀинца ма-дийццара, цу тӀе вуьгуш болу некъ хӀара хилча, тӀаккха ца хуьлу хӀара гӀиллакх, и адамаш царна лелош долчу хӀуманах доьзна долу гӀиллакх ца хуьлу хӀара тӀаккха. Кхетий хьо цуьнан зӀе муха хуьлуш ю? Ахь тӀехула тӀехьаьжча, хьуна цкъа дага а догӀур доцуш долчу хӀумангахь а зӀе муха хуьлуш ю хьан? Я цо хьан зӀе муха тосуш ю? И доггахь нахана тӀехула схьагуш долчу цу гӀиллакхех муха тосу цо и зӀе? ХӀара дӀавуьйш ахь деш долчу доӀано хьо муха гена воккху, хьо оьздангаллах, хьо динах, гӀиллакхах, гӀуллакхах, массо хӀуманах вохор долуш долчу наркотиках, корта бахочух, кхин йолчух а. ДогӀу цхьа масийтта шо даьлча хьуна тӀедатар луш долу. Муха кӀелхьарвоккху цо хьо хьайн доьзалехь, хьайн чохь, деца-ненаца, йиша-вешаца цхьаьна? ОьгӀаз вахана нисделча, оцу оьгӀазлонца царна дӀа ца вуьжуш, вовшийн къинтӀера довлара, и оьгӀазлонца царна дӀа ца вижарх кӀелхьар муха воккху цо хьо? Муха воккху цо хьо кӀелхьар до бусулба нахаца а цхьаьна и оьгӀазло хьан даг тӀехь ца йитарх? Муха воккху цо хьо кӀелхьар? Кхетий, муха хоттаделла ду иза? ТӀехула схьагуш дерг. ДоӀа де баа хӀинца, доӀанаш соьгаца бусулба стаг гӀап аьлла, жайни тӀера а Ӏамалора, доӀанаш Ӏамо веана вац цо кхуза гӀиллакхаш довза. Цхьа гӀиллакхаш дуьйцу моьттуш веана вара. Вай хӀинца хӀара иштта кху кепара кхидӀа долчух билгал ца даьккхича, и цу юкъахь хӀун хила тарло теша аьлла, хьо ца кхетахь а, хаа ду хьуна, хаа ду хьуна кхидӀа. И гӀиллакх аьлла бусулба дино билгалдаьккхина долчу цу хӀора хӀуманаха, хӀара вай хӀинца дех дийцина долу кху тайпа долу хӀуманаш дуй хьан дахарех хоттаделла хьуна гуш я ца гуш хилар. Хьуна хаалуш я ца хаалуш, хьан тидо тӀеоьдуш я ца йоьдуш, ахь ойла йича а, хьо ца кхетча а, хила йиш йолуш уьш хилар, я долуш а уьш хилар. Хьуна хаьа, хӀара хӀинца лело дезий, амма хьуна ца хаьа, и ахь лелийнера аьлла, цо хьан дахарехь хӀун гӀиллакхаш цо нисдо, хӀун тодо, эхартан ял иза-м хаьа хьуна. Вуьшта хӀун нисдо цо, ца хаьа хьуна. Хьуна ца хаахь а, цо ша шен болх бийр бу хьуна, цо ша нисдо хьуна шен нисдан дезарг. Ахь са ма гатде. Хьан декхар, коьрта декхар хӀун ду? И хьайна хиънарг леладар, лардар. И билггал дог тешна а волуш, и лардар царна, и леладар царна сан дахарехь кхин а цхьа суна хаа ца луш хӀуманаш ду-кх сан нислуш аьлла. Ас тидо ца еш, сан терго ца хуьлуш хӀуманаш ду-кх сан дахарехь, ас хӀара лелийча кхуьнца царна сан нислуш аьлла. Цу кепара кхета везаш ву хьо цунах. Кхетий, дагадеаний хьуна хӀара доӀа, масала? Дукхачарна девзаш хир ду-кх хӀара. ХӀара доцург, хӀара ца довзахь, Аятал-Курси хилла, я кхидерг хилла, ша дӀавуьйш лелош дукха хилла хир ву-кх, иштта суннатехь ду, деза ду, вочух лар воккхий ду аьлла, шен цхьацца агӀор. Амма цкъа коьрте деанерий хьуна, ойла йинерий ахь? Нахаца лелош долчу, я нахаца хила езаш йолчу юкъаметтигах доьзна долу гӀиллакхаха хотталуш хӀума ду иза аьлла. Цуьнан цхьа зӀе йолуш ду иза аьлла, ойла йинерий ахь, дагадеанерий ахь? А дуй, кхийтина хьо хӀинца? кхеттинехь иштта кхеталахь, кхидӀа долу муьлхха дерг а иштта дуй, вай иза хӀора руза билгал ца даккхахь а. Иштта ду и бусулба дин гӀиллакхаш, цундела тӀехула тӀехьаьжча хьуна гуш дерг цхьа кхин хӀума а долуш, и лардича цо хьуна еш йолу тӀаьхьале, я цо хьуна схьалуш дерг, и хьан нахаца хоттаелла йолу юкъаметтигашах, гӀиллакхех, нахаца лелош долчу гӀиллакхех доьзна, я цу хӀумашаха хьо хӀуттуш, цу хӀумашаца хьан зӀе дӀахӀуттуш долу гӀиллакхаш, хӀара бусулба дин гӀиллакхаш хуьлуш хилар. ТӀехула тӀехьаьжча хьуна гуш йолу кеп цхьа Ӏибадатан, цхьа моллано, цхьа чӀогӀа ийман долчо лардеш, цо лардан дезаш хӀуманаш ду аьлла, хьуна тӀехула тӀехьаьжча гуш йолу кеп иштта елахь а, хьан кхидӀа долчу дахарах хоттаделла ду хьуна и белхаш. Уьш дерриге, хьо церах кхетахь, ца кхетахь. Иза коьрта цу юкъара вайна билгалдала дезарг дара. ТӀаккха хӀара кху хьадисах дерг а тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, чекхдоккхур ду вай. Кху тӀехь таханенна дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.